Kútpedim seni, bola ma, bola ma? Qolımızda bolashaqqa eki jollama. Ekewimizge eń keregi boldı sol ǵana. Ózim menen alıp ketsem birge seni, bola ma, bola ma? Bola ma kúnim jarıq, túslerim tolı qanıq? Júrsem men sezimińdi júrekke salıp alıp, alsam men saǵan barıp, ármanım orındalıp, bolaman ba baxıtlı jan, janıńda seniń qalıp. Assalam demeklik áwel sóz bası, payǵambar súnneti insanǵa húrmet. Doslar, jańa ásir bosaǵasında diydar kórisiwdiń ózi ǵániymet. Dúnya buzıq uyasınday hárreniń, kórgiń kelmegendi kóre berer kóz. Tilinde, qálbinde búgin hámmeniń tınıshlıq, tatıwlıq degen eki sóz. Assalawma áleykum. Jáne bir márte assalawma áleykum, mustaqıl Ózbekstanımnıń quyashlı Qaraqalpaǵımnıń záberdes xalqı. Búgin mine elimiz tınısh, xalqımız abadan ómir súrip atırǵan, xalqımız toylardı toylarǵa, bayramdı bayramǵa ulastırıp atırǵan usınday bir Allanıń ashıq aspanı astında siz benen bizdi usınday dárgayǵa jıynaǵan altın shańaraq, teberik bosaǵa, úlken biziń teberik anam, Palzada anamnıń shańaraǵı, qala berdi, ulları, kelinleri biziń Mars aǵa menen Marjan anamnıń shańaraǵında bosaǵasında ullı bayram, ullı toy, perzentlerin úylentirip, el-xalıqqa dástúrxan jayıp, jası úlken atamlardan, apamlardan bir jaqsı pátiyalar, duwalar alıp toy baslap atır eken. Biziń Mars aǵamız benen Marjan anamnıń toyları oń bolsın, balalar baxıtlı bolsın, biziń hám úyde usınday toy bolsın degenler shapalaqtı urıń! Raxmet. Raxmet bársheńizge, usınday toylar juǵıslı bolsın, toylarımız oń bolsın dey otırıp, endi siz benen bizdiń jıynalıwımızdıń sebepshileri bolǵan kelin-kúyewlerimiz Ulıqbek penen Zulqumardı orınlardan turǵan halda shapalaqlar menen, muzıkalı saz-sáwbetler menen birge kútip alamız, aǵayinler. Qáne, ket. Marhamat. Búgingi keshemizdiń qaharmanları, kelin-kúyewlerimiz Ulıǵbek, Zulqumar, qol shapalaqlar, baslarımızdı berman buramız. Kelin-kúyewlerge shapalaqlar bolsın! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Juldızları juldızlarına, kewilleri kewillerine jarasqan Ulıǵbek penen Zulqumarda jáne bir márte qol shapalaqlar, aǵayinler. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Endi búgingi toyımızdı ashıp beriw ushın men ortaǵa jası úlken aǵalarımız, apalarımızdı birme-bir shaqıraman. Mına jerde jası úlken apamız, ózimizdiń, awa, Palzada apamızdı shaqıraman, Dáribay aǵamızdı, Dárman aǵamızdı hám de Mars aǵamız benen Marjan apamızdı, Lola ajapamız benen Salamatxan ajapalarımızdı mikrofon qarsańına shaqırıp qalamız. Qala berdi, toyımızdıń ullı miymanı, quda-qudaǵaylarımız Rústem aǵamız penen Zamira qudaǵay anamızdı, jası úlkenlerimiz Qusan aǵamız, Pashsha anam kelsin, Toqta apam kelsin, Elmira anam menen Áliysher aǵam kelsin, Ańsatbay aǵamız benen Abadan anamız, qosılıp atqan balalardıń murındıq ata-anası Botabek, Gúlnara xanımlar kelsinler, aǵayinler. Saǵan qarap sózlerimdi aytaman men, janan-ey, janan-ey. Maǵan qarap kúlgeni bunshama, bunsha yaman-ey, yaman-ey. Saǵan qarap sózlerimdi aytaman men, janan-ey, janan-ey. Maǵan qarap kúlgeni bunshama, bunsha yaman-ey, yaman-ey. Janım, seniń kózleriń kúlgeni, kúlgen, júregimdi maydalap tilgeni, tilgen. Ah, seniń ıshqıńda kúygenim, kúygen, janan-ey, ey, janan-ey. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Keliń, apa, Aqjúnis apa, siz qayaqqa barasız? Berman keliń. Qudaǵaylarımız, quda aǵalarımız kiyatır ma? Kelińler. Kelsinler, quda-qudaǵaylarımız, Rústem aǵamız benen Zamira qudaǵay anam kelsinler, Qusan aǵam kelip otır, Pashsha anam kelip otır, mine, Toqta apam kelip otır, Elmira ájapamız benen Alisher aǵam kelip otır, Ańsatbay aǵam, Abadan aǵa, anam kelip otır. Murındıq ata-enesi Botabek penen Gúlnara xanımlar kelsinler. Raxmet, raxmet. Hámme kelip bolǵan shıǵar, menimshe, ya? Al, hámme kelip bolǵan bolsa, keldik pe, hámme jıynaldı ma? Jáne bir mártebe assalawma áleykum, jası úlken aǵalar, bársheńizge toylar oń bolsın, qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın deymiz. Endi toyımızdı kim baslap beredi, Tilek? Dáribay aǵa, siz baslap beresiz be? Toylar oń bolsın, qosılıp atqan jaslarǵa ózińizdiń jaqsı duwa, pátiya tileklerińiz. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlarım, tuwısqanlarım, aǵayinlerim. Minekey, búgin jaslardıń toyına balamız benen kelinimizdiń sebebi mine qudalar. Quda, xosh kelipsiz. Raxmet, raxmet. Qudayım minekey qız ósirgen, ul ósirgen ata-analar búgin minekey qızlarımızdıń, balalarımızdıń sebebinen quda 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq degendey, jaslarımızdıń toyına bir jaqsı tilek. Qudayım usılardıń keleshegin bersin, baxtın bersin, ómirin bersin. Mine, quda-qudaǵaylarıńız hámme waqıtta máńgi bolıp, quda, Qudayım sol qatnasımız máńgi bolsın. Qudayım jaslarımızdıń aldında bir usılardıń baxtın kórgendey sizlerge, bizlerge ómir bersin. Awa. Qudayım usı jaslarımız ózlerinen ónip-ósip, tuwǵan-tuwısqanlarınıń aldında aq júzli, abıraylı bir elimizdiń úlken bir semyası bolıp, minekey, qızımız ana bolıp, balamız ata bolıp degen dárejege jetip, quda-qudaǵaylar menen quwanıshımız birge bóliseyik, qudalar, qudaǵaylar. Quday, minekey, tuwısqanlarım, tuwısqanlarım, jaslardıń toyı qutlı bolsın. Allanıń ózi kózi durıs bolsın, ózlerinen ónip óssin. Balalarım, toylarıńız qutlı bolsın. Hámmeńizge toylar qutlı bolsın. Raxmet, raxmet. Qabıl bolsın. Salamatlıǵın tilep qalamız. Mine, jası úlkenim, aqsaqalım bir jaqsı tilekler ayttı, niyetler ayttı. Bárshe-bárshesi Alla dárgayında qabıl bolsın. Al, endi qayaqqa qarap óteyik, ózeń silteń endi báribir. Ya? Qoy endi mına jas úlkenlerden be? Marhamat, onda Manasjan jas úlkenlerimizge bir jaqsı toy tileklerin qabıl alamız. Húrmetli toyshı qáwim. Húrmetli qonaqlar. Qudalar, qudaǵaylar, qudashalar, Dáryabay, Palzada qudasha, Jonka, mına Salamatxan, solar mına berip atırǵan toylarıń qutlı bolsın. Qudalar, otırǵan orındarıń tór bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Ómiri uzaq bolsın. Denderi saw bolıp, ata-enesine hadal xızmet jasasın. Toylarıńız qutlı bolsın. Áwmin, raxmet, aytqan tilekler qabıl bolsın deymiz. Toyǵa kelgen miymanlardan iltimas, hár tilekten soń bir shapalaq urıp otırayıq, aǵayinler. Ey, saw bolıń, salamat bolıńlar. Shapalaq urǵanlardıń úylerinde toylar bolsın usınday. Juǵıslı bolsın. Endi tilekti jáne de dawam ettiremiz. Keliń, ája. Toylar oń bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi toyımızdıń miymanları. Mine, búgin apamızdıń aqlıǵı, mine, ulıq penen kelinimizdiń toyı bolıp atqan eken. Toylar qutlı bolsın, hámmege oń bolsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın. Sol hámmeniń úyinde usınday quwanısh toy bola bersin. Sol balalarǵa baxıt tileymen. Raxmet, aman bolsınlar. Jas úlkenlerimizdiń aytıp atqan tilekleri qabıl bolsın. Endi mına quda tárepten hám bir tilekler bolsın, hámmesin ózimiz ayta bermey-aq qoyayıq. Uyattı, ya? Maqul ma? Endi, endi. Kim deydi? Rústem aǵa ma? Jası úlkenimiz ayta ma onda? Jası úlken usı jerde meniń ajapam bar, usı ajapamnan bir jaqsı toy tileklerdi qabıl alamız. Húrmetli quda-qudaǵaylar, toy miymanları, toyǵa kelgen. Mına eki jas qosılıp, baxıt toyı berip atqan eken, baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, qarım-qatnasımız máńgi bolsın. Usınday toylardı toylap júre beriń, hámme waqıt toylarǵa keliń. Raxmet. Marhamat, endigi tilek náwbetti aqsaqalım ayta ma, jası úlkenim? Máyli, onda biziń Rústem aǵamnıń ajaǵası bar, tuwısqanı bar, awa. Usı aqsaqalımnan bir jaqsı toy tileklerdi qabıl alamız. Mine, húrmetli qonaqlar, miymanlar, Qudayım, mine, Zulqıman menen Ulıǵbek balamızdıń toyı bolıp atır eken. Qudayım, eki jasımız baxıtlı bolsın, ıbırlı-shubırlı bolsın. Quda-qudaǵaylar hámme waqıtta qarım-qatnasta, toylarda qatnasqanbız. Sol xalıqqa bir miyirmanlı bir xızmet islep, úlken bir abıroylı semya bolıp ketsin, Qudayım. Toylarıńız toylarǵa ulasa bersin. Raxmet, aman bolsınlar. Endigi náwbet búgingi keshemizdiń málikası. Háy, aǵayinler, mına ásirese biziń mına Ulıǵbektiń jora-joldasları, biziń mına jası úlkenlerim, aǵayin-tuwısqanlarım tilek aytıp atır. Tilek aytqan gezde ara-arasında áwmiyin, bismilla dep shapalaqtı urıp otırıń, aǵayinler. Bereket tabay. Raxmet, aman bolsınlar. Al, endigi tilek náwbette usı jerde búgin biziń Ulıǵbektiń ómirlik joldası Zulqumarjannıń ákesi, ózimizdiń toy iyesi quda aǵamız Rústem aǵamızdan bir jaqsı toy tileklerdi qabıl alamız. Zulqumar qızım, aynalayın, baxıtlı bol. Tuwısqanıma qosıl, aynalayın. Awa, kempir-ǵarrı úlken xızmet etip, baxıtlı bolǵaysań, qızım. Awa. Ómir uzaq bergey sizge. Boldı ma? Astaǵfirullah, bala. Ulıǵbek, esitip atırsız ba, kelin? Esitilip tur ma sizlerge? Tek baxıtlı bolıń bul ómirde, bolǵanı, basqa zat penen jumısıńız bolmasın. Yaqshı ma, túsindińiz be? Biziń aqsaqallar, jası úlkenlerim tilek aytqan gezde, ya Alla, bismilla, áwmiyin dep turıń ishińizden, Quda qálese. Raxmet, salamatlıǵın tilep qalamız. Aman bolsınlar. Marhamat, jáne de tileklerimizdi jalǵastıramız. Usı jerde biziń kim aytsın? Áliysher aǵa ma? Aqsaqal. Ayttı ǵo, aqsaqalım ayttı ǵo. Oybey, 2024 sıylasıq 2024 bolıp atır ǵo, gúlgey-aw, aytıń. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Búgin mine qarındasımız Zulqumar. Sol Qudayım qosılǵanı menen qosa qara, Qudayım. Sol shańaraqlarıń qutlı bolsın, qurıp atırǵan. Sol mına toylarıńız oń bolsın. Sol ne qıl deymiz, sol. Baxıtlı bolıń. Sol toylarıńız toylarǵa ulassın, Qudayım. Aldımızda saw-salamat bola berińder. Raxmet, áwmiyin, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Bir shapalaq urıp jibereyik, aǵayinler, qáne, háy! Uyıqlap atır. Raxmet. Biziń apam ayttıńız ya, siz ya? Pashsha apa, siz ne? Qudaǵayǵa bereyik pe onda? Qızdı tuwǵan. Raxmet, aman bolsın. Óybey, ne degen sıylasıq mınaw, raxmet, ay, bereket tapsınday. Mınanday tuwısqanlar kóz tiymesin, kóz tiymesin. Al, endigi tilek náwbette biziń Ulıǵbekjannıń ómirlik joldası Zulqumarjandı aq juwıp, aq tarap usı kamalǵa ákelgen anam, aqıl berer danam, qudaǵay anamız Zámiyra anamnan balalarǵa, qızlarǵa bir jaqsı toy tileklerin qabıl alamız. Assalawma áleykum, búgingi toy qatnasıwshıları, eki jas sebepshi, eki jas Ulıǵbek balam, Zulqumar qızım, ómirde hesh qashan súrnikpegeysiz, Qudayım, baxıtlı, taxıtlı, mazmunlı ómir súrgeysiz, Qudayım. Usı toyıńızdıń bası bolǵay, Qudayım, toylarıńız toylarǵa ulasıp, hámiyshe toy dep júrgeysiz, Qudayım. Aldımızda hámiyshe aman bolıń, ata-anańızdıń aldında aman bolıń, xızmetlerińiz eki jaqqa teńdey bolsın, Qudayım. Ónip óskeysiz. Baxıtlı bolıń, baxıttıń ishinde hámme zat bar. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Oybey, sonı aytadı ǵoy, men bir taqmaq aytıp jibereyinshi. Awa. Pisken miywe jaǵasında kóp turmas deydi. Irke berseń, qız bala da jaqtırmas. Teńin tapsań, tegin bergin degen bar. Qalıń alıp, hesh kim baylıq arttırmas deydi. Sol aytqanday, jaslarımız baxıtlı bolsa boldı. Endi tilekti jalǵastıra beremiz. Marhamat, biziń usı qudaǵay anam, Zámiyra anamnıń tilegine bir qol shapalaq urmasaq bolmaydı al, aǵayinler, ay. Endi tempti túsirmeymiz al. Biziń Zámiyra apamnıń qáytip tilek aytqanın kórdińiz ǵoy, ya? Usı tempte ketedi. Kóterse kóteriń de, biraq túsirmeń, yaqshı ma? Raxmet, mine, ana, I love you. Raxmet sizge, salamatlıǵın tilep qalamız. Bereket tapsınlar. Tura tur, apa, tura tur, sawǵa sálemge ele bar. Al, endigi tilek náwbet jańa Rossiya ma? Biziń kelinimiz Zulqumardıń Dinara degen ájapası bar. Házir Rossiya Federaciyasında eken, bir jumısları menen kele almay qaptı. Eń isenimli wákilin jibergen. Kim dep oylaysız? Enesin jibergen ǵoy, oybay. Áne, eń isenimli wákili enesi kelip otır, biziń qudaǵay anam ortaǵa shıǵıp, ózim orısshalap aytıp beremen dep atır. За свою дочку я принимаю вам, bilmeymen, ulıwma orısshalap aytaman dep atır ǵoy. Ayt, ayt, orıssha. Здравствуй dep baslay beriń. Mine, Zulqumar, baxıtlı bol. Kúyew bala menen ekewińiz ómirde qızıqlı waqıyańız ishinde kóp bola bersin. Baxıtlı bol. Raxmet, raxmet. Orıslardıń tili bizlerdiń tilimizge yaman usaydı eken, biraq. Usaydı eken. Qaraqalpaqshalap opırıp tur ǵoy. Raxmet. Ne ákeldińiz Rossiyadan? Sırǵa. Sırǵa ma? Altın ǵoy, ya? Чистый. Bilmeymen, sol birewdiń zatına burınnan qızıǵaman ǵoy men, birew bir zat, bir apatsa. Alıp tislep kóreseń be? Boldı, boldı, qudaǵay ǵoy, uyat boladı. Al, endi Abadan apam qayaqta biziń? Abadan apamnan hám bir jaqsı toy tileklerin qabıl alayıq. Xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipsiz, qosılıp atqan balalarǵa, shańaraqqa, biziń Marıs aǵamnıń shańaraǵına bir jaqsı toy tileklerińizdi qabıl alamız. Qosılıp atqan eki jas baxıtlı bolsın, ónip óssin, qatarınıń aldı bolsın. Eki jaqtıń qatnasıǵı máńgi bolsın. Teńine qartaysın. Sol qızıqların kórip hámme júre bereyik, gúwası bolayıq. Raxmet, anaxan, aytqan tilekler qabıl bolsın. Endi, bul sizlerde подарка kóp eken, ya, astawfirullah. Mına kimniń, Zulqumardıń inisi me mınaw? Tuwǵan inisi, ya? Kel, mına jaqqa kel, mına jerge kel. Atı kim, atı kim? Atı kim? Fayzulla? Fayzulla, иди ко мне. Kel, berman kel. Oy, o, yaq, ol ózi. Siz onda ózińiz ayta qoyıń, onda ózińiz ayta qoyıń, ya. Ayt, Fayzulla. Al, minekey, búgin toy qawımları toy berip, el-xalıqtı jıynap atqan ekensiz, toylarıńız toylarǵa ulassın. Eki jas baxıtlı bolsın, ómirde súrnikpey, sol úbirli-shúbirli bolıp, ózlerinen ónip óssin. Xızmetleri eki jaqqa teńdey bolsın, baxıtlı bolsın. Raxmet, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Endi tileklerdi tezlestiremiz, jalǵastıramız. Kimnen baslaymız tilekti? Boldı ma, buyaq bári bir qatar aytıp boldı ma, qudalar? Bizi qudalar tárep boldı da, usı. Solay ma? Endi. Awa. Awa, Marıs aǵa, berman keliń. Marjan apam qayaqta? Biziń ájapamlar qayda jańa? Keliń, ey. Marıs aǵa, toylar oń bolsın, qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın, qosılıp atqan jaslarǵa ózlerińizdiń jaqsı tilek, duwa, pátiya qoyıp tur Marıs aǵa. Sen asıqpa negizi. Keliń berman apa. Salamat apa, keliń siz hám. Keliń, siz keliń, tilektiń kópligi bolmaydı. Siz aytıńızshı. Men baǵana juwırıp júrgenińizdi kórip, oybey, tuwısqan degen usınday bolıw kerek, áne, qattı quwandım. Siz aytıń. Apa, aytıńız. Mına jaslarımız baxıtlı bolsın. Úbirli-shúbirli bolsın. Qudayım toy dep júrgey. Toy uzaq, den-sawlıqları uzaq bolǵay. Qudayım toy ústine toy bola bergey. Denleri saw bolǵay. Awa. Toy toy qılasın. Raxmet, anajan, raxmet. Marhamat, jáne de tuwısqanı biziń ájapamızdan bir jaqsı toy tileklerin qabıl alamız. Assalawma áleykum, húrmetli quda-qudaǵaylar, húrmetli miymanlar. Búgingi mına jaslarımız Qudayım baxıtlı bolǵay, ómirleri uzaq bolǵay, úbirli-shúbirli bolıp, túbi bir, shaqası mıń bolǵay. Eki jaqqa xızmetleri buyırǵay. Qudayım awızbirshilikte, tatıwlıqta qatnasıw buyırsın. Assalawma áleykum, mına húrmetli hám qımbatlı qonaqlarımız. Mına berip atırǵan toyları Qudayım qutlı bolsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, xızmetleri eki jaqqa buyırǵay Qudayım. Ózlerinen ónip ósip, Qudayım, endigi jılı usınday alla toylarına da mına qudaǵaylarımız qádem basıp kele beriw buyırsın. Hámmeniń densawlıǵı bekkem bolsın, shańaraqlarında Qudayım hámiyshe toy bolsın, ata-anaları aldında aman bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Biz ájapam kóp sóyleydi. Marıs aǵa, berman, jaqınlań. Toylar oń bolsın, qosılıp atqan jaslarǵa endi óziń tilekti jaqsılap, asıqpay ayta ber. Hámme bir qatar aytıp boldı. Assalawma áleykum, mine, toyǵa kelgen qonaqlarım, tuwǵan-tuwısqanlarım. Sol eki jastıń baxıt toyın toylap atırmız. Sol oń bolsın hámmege de. Sol eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın. Ne qıl deymiz? Sol baxıt tileymen. Búgin balamız, kelinimizdiń ómirinde baxıtlı toy. Ózlerińizge qutlı bolsın, ónip ósiń. Hámme kelgen miymanlarǵa da raxmet. Raxmet. Aw. Saw bolıń, salamat bolıńlar. Boldı ma? Aytayıq pa? Gúlara jeńgesi bar ma? Biziń Zulqumardıń jeńgesi. Gúlara qayaqta? Ákiyatırman. Keliń. Keliń, Gúlara jeńge, keliń berman qarap. Sizden hám bir jaqsı tileklerdi qabıl alayıq. Raxmet, aman bolsınlar. Oǵan deyin murındıq atasına berip tursam, qalay qaraysań? Maqul bola ma? Aw, keldik ǵoy mine. Boy, boy, kelińler. Raxmet. Gúlara jeńge, al, oń bolsın. Salamatlıq tilep. Aw, mına sonsha dúnyanı alıp ne qılıp otırsań anayaqta deymen da, juwırıp kele bermeyseń be berman qarap. Mınanday ákegenlerdi qaytarıp atqanımız joq bizler, bárine tilek ayttırıp atırmız. Al, al, bir jaqsı tilekleńizdi qabıl alamız. Al, usı jerde otırǵan hámme miymanlar, qutlı bolsın toylar. Mına eki yash baxıtlı bolsın, ónip óssin, ózinen kóbeysin. Baxıtlı bolıń. Raxmet, raxmet. Sizlerdiń altınıńız bar ma? Altın barlarǵa aytıp otırmız. Házillesip atırman. Toylar oń bolsın, murındıq atası. Qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın. Yaqshı ma, qosılıp atqan jaslarǵa bir jaqsı duwa tilekler. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları, aǵayin-tuwısqanlar, jora-joldaslar. Búgin mine usı perzentlerimiz Ulıǵbek penen Zulqumardıń baxıt toyına jıynalıp otqan eken. Ilayım baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, ata-enesine miyrimli bolsın. Baxıtlı bolıń. Raxmet, aytqan tilekler qabıl bolsın deymiz. Tileklerdi jáne jalǵastıramız. Endigi tilek náwbeti qosılıp atqan jaslardıń murındıq apasına beremiz. Márhamat. Assalawma áleykum, mına toy miymanları. Búgingi toy sebepshisi eki jastıń ómirinde bir márte bolatın eń quwanıshlı baxıt toyına jıynalıp atqan ekenbiz. Eki jas baxıtlı bolsın, ózlerine ósip-ónip, eki jaqqa hadal xızmeti teńdey buyıra bergey. Kelgen hámme miymanlarǵa raxmet. Raxmet, salamatlıǵın tilep qalamız. Murındıq ata-anası bir jaqsı tileklerdi ayttı. Endi biziń, oy, biziń qudaǵay tınısh turmaydı eken ǵoy. Oybey, ózim aytpastan burın dárriw túrtip atır ǵoy meni. Biziń qudaǵaylardıń, mine, quda-qudaǵaylardıń shańaraǵı atınan, Rústem aǵamız benen Zámiyra anamnıń atınan biziń usı toy iyelerine, Mars aǵam menen Marjan anama bir jaqsı sawǵa sálemler berip atır. Biziń xalıqtıń usınday jeri bar ǵoy, birew bir zat alıp atsa kóre almay qalamız ǵoy. Bir jaqsı qol shapalaqlardı urıń, tozdırmaǵa nesip etsin dep. Oń bolsın, shapalaq. Ey. Endi usı jerde xızmette júrgen jigitler bola ma, ya bolmasa klasınıń balaları bola ma? Ana jerde shampanskiy turǵan bolıw kerek, sonı ashıp, ryumkalarǵa quyıp jiberse, júdá maqul bolar edi. Onnan keyin ájaǵam menen kisheme qosıq aytaman, taqmaq aytaman dep tayarlanıp júrgen Allanıń bergen ulları, qızları bolsa, berman qarap jiberińler maǵan. Shampan vinoları ashılsın, kelin-kúyewlerdiń qollarına uslatıńlar, taqmaq aytatın aǵayinlerimizdi, ul-qızlarımızdı berman qarap jiberińler. Astaǵfirullah. Áne, sawǵa sálemdi. Voy, voy, hesh kim qalıp atırǵan joq. Bir shetten jawıp kelip, maǵan kelgen gezde toqtap qalıp atır ǵoy sawǵada. Raxmet, qudaǵay anamızdıń, biziń Rústem aǵamız penen Zámiyra. Raxmet. Oy, óyte bermey-aq qoyıń. Ásten shampan vinosın ashıń, boldı. Sóytip baxıt bokallarına quyıp jiberiń, kelin-kúyewlerdiń qollarına uslatıp jiberiń. Ájaǵam, men kisheme qosıq aytaman, taqmaq aytaman degen Allanıń bergen qızları bermenge. Mına qız ba? Berman qarap shaqırshı. Óybey, janım-aw, mınaǵan salonnıń ne keregi bar deseyshi, mınaw boyanıp alǵan ǵoy. Óybey, tupay, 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 tupay. Sheshesi úyretken shıǵar, sheshesi boyatqan shıǵar, bolmasa bulardıń. Raxmet-ay. Máyekten jańa shıqqanday bolıp turıptı, kóz tiymesin. Tupay, tupay. Meniń kózime tik qarap tur jáne. Ájaǵam, men, atıń kim, atıń kim? Gúlbanu. Kim? Gúlbanu. Gúlbanu. Há, neshege shıqtıń, Gúlbanu? Úshke. Úshke shıqtım. Janım deydi, túrińnen seniń, tupay, tupay, kóz tiymesin, sheshesine tartqan eken. Al, ájaǵań menen kisheńe tayarlap kelgen qosıǵıń bar ma? Kishiniń gúli shashıldı, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyı ashıldı. O, shapalaq bolsın, aǵayinler. Qattıǵa asıǵıs ǵoy bul. Men balaman, balaman. Qolıma qayshı alaman. Ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Janım-aw, tilińnen seniń, tupay, tupay. Mınanıń moynına shińgirik pe, ǵawısh pa, bir zat qıstırıp qoyıńshı, kóz tiyip qalar. Al, mende jáne bir shóje bar. Jańa palapannan shıqtı, jańa neden shıqtı, máyekten shıqtı, mine, puwları basınan puwı shıǵıp turıptı. Usı krasavicamda da bir qosıq bar. Bılay tur. Sen bılay tur, sen bılay tur. Al, aytamız. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Shapalaq bolsın, aǵayinler, hey! Dawısıń Buratinanıń dawısınday bolıp, tıpay-tıpay, kóz tiymesin. Bar ma jáne, boldı ma? Sen bar ma jáne, kelin? Al, onda ájaǵası menen kishesine jaqsılap qosıqların ayttı, endi qollarındaǵı qızıl lentalardı kesip qaytamız. Kettik qáne, muzıka. Oynap baramız, oynap. My name is Cha-Cha. Clap, clap, cha-cha-cha. Chicki, chicki, chicki. Clap, clap, cha-cha-cha. Chicki, chicki, chicki. Clap, clap, cha-cha-cha. My name is Boom Boom. Boom, boom, boom. Erteń toy degennen baslap mal soyıwǵa keler qassap, qońsı-qoba jumısın taslap jıynaladı toyxanada, yaw. Jası kishi, ullısı da bir-birine sıylasıqta házilleser arasında qaraqalpaq toylarında, yaw. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara, nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsawlaqlar turar dasturxanlarında qaraqalpaq toylarında, yaw. Toyında. Dániyar, mına jaqqa qarap júr, Dániyar, berman qarap júr. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Usı jerde júrgen, xızmette júrgen jigitlerden iltimas, torttı da birotala kesip, kelin-kúyewlerimizge uslatıp jiberiń. Házir, Quda qálese, súwretke túsip bolǵannan keyin tortlardan jegizip jibereyik, aǵayinler. Sezimler óshpey aradan, saǵınıp barsam qaladan, kórgende kewlim toladı, júzińnen nurlar taraǵan. Sezimler óshpey aradan, saǵınıp barsam qaladan, kórgende kewlim toladı, júzińnen nurlar taraǵan. Kelemen dediń aytqan jerime, men barıp júrmen tuwılǵan elińe, jol tawıp kirsem názik kewlińe, nazlana berme. Keleseń maǵan kúlimlep baǵıp, ashıq kewildi mıń kúyge salıp, súygenim aytsam, qasıńa barıp aldadıń deme. Kózdiń jawın alar ana, anarıń, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, shette ernińnen súye almadım men. Kózdiń jawın alar ana, anarıń, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, shette ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, mına. qushaqladım men, shiyedi ernińdi súye almadım men. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Oylarımda seni qushaqladım men, shiyedi ernińdi súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Sawǵa sálemler tapsırıp bolǵan bolsaq, estelikke súwretke túsip bereyik, aǵayinler. Barsa, ketpey turıń, bir estelikke bir bes márte súwretke túsip beriń. Kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım. Bola qoyıń, bola qoyıń, aǵayinler. Waqıt alıp atır, súwretke túsip jibereyik. Zamira apa, súwretke túsip bereyik, arman qarap turıń. Sen aqılım alǵan, sezimler qıynar janǵan, ózińnen úmit árman, dárman. Sen aqılım alǵan, eh, sózleri jalǵan. Sen maǵan bolma árman, árman. Kelerseń bir kúni men taman, ashıq bolǵanman tek saǵan. Sensiz meniń halım jaman, janan. Kelerseń bir kúni men taman, ashıq bolǵanman tek saǵan. Raxmet, raxmet. Saw bolıń, salamat bolıńlar. Tilek aytqan jası úlken aǵalarımız orınlarımızǵa barıp otırsaq boladı. Mına jerde Rústem aǵa, Zamira apa, Marıs aǵa menen Marjan apa, qalıń usı jerde sizler. Qalǵanlarǵa ruxsat, orınlarǵa barıp otıra ber. Keyin apa túsemiz súwretke, ele bir maydannan keyin túsemiz. Jiber qasıńdaǵılardı, orınlarına barıp otırsın. Marjan apa bar ma usı jerde? Rústem aǵa, usı jerde tur, ketip qalmay, Rústem aǵa, usı jerde tur. Oy, oy. Birese uslap tura almaysań, birese ketkizip almaysań. Házil, házil. Zamira apa bar ma, Zamira apa? Kel, ana jerge kel, turıń. Rústem aǵanıń ákelgeni jaqsı boladı. Endi kelin-kúyewlerimiz torttı kesip, eki tárelkege salıp jiberiń. Quda qálese, házir tort jegiziw máresimin ótkizip jiberemiz, aǵayinler. Bileseń be, seni deydi bul júrek, bileseń be? Kelin-kúyewler torttı kesip jiberiń. Júrekke tek sen kerek, izlesem de, izlesem de, keleseń be? Seni súysem qasıma keleseń be? Ne desem de, men ushın hámmesine kóneseń be, kóneseń be? Sen meniń báhárim, meyli bul gúzim, kelin-kúyewlerimizdiń qollarına beriń. Al, Ulıqbek, Zulqumar, birinshi bolıp papalarǵa jegizemiz. Rústem aǵa, berman kelip kettiń, Rústem aǵa, bir minut. Rústem aǵa. Oy, oy, otırıp qaldı. Yaqshı. Birinshi Mars aǵaǵa tort jegizemiz, keyninen mamalarǵa tort jegizip jiberemiz. Keyninen ózlerimiz birew-birewimizge torttı jegizemiz. Túsindik ǵo. Sizlerdi baǵıp, ósirip, usı dárejege jetkizgeni ushın ata-analarǵa raxmet esabında awzına mazalı tortlardan salamız. Keldi Rústem aǵa da, keldi áne. Maǵan bárin ápergeniń ushın, minezimdi kótergeniń ushın, joqtan bardı quraǵanıń ushın minnetdarman sizge, ákejan. Seniń hár bir jılaǵanıń ushın bul dúnyaǵa. Endi mamalarǵa jegizemiz. Meni dep qayǵırıp júrseń búgin, minnetdarman sizge, anajan. Raxmet, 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 ákem, sizge raxmet. Raxmet, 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 anam, sizge raxmet. Raxmet, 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 ákem, sizge raxmet. Raxmet, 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 anam, sizge raxmet. Boldı, kelin-kúyewler, ózlerimizge jegizemiz torttı. Berman qarap alıń, berman qıyılıp. He, sóytip durıslap, endi jegiz. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Ómirlerińiz torttay mazalı bolsın, úbirli-shúbirli bolıp, ózlerińizden ónip ósiń, qosa aǵarıp, qosa qartayıw sizlerge nesip etkey deymiz. Kúnime aytqan tilekleri bári qabıl bolsın. Orınlarımızǵa barıp otıra bersek boladı. Apalarımızǵa da ruxsat, orınlarımızǵa barıp otıra beremiz. Kúni menen tilek aytqan jası úlken atalarımız, apalarımızdıń húrmetine. Raxmet. Endi usı jerde kelin-kúyewler, biziń kelinimiz Zulqumardıń eki ajaǵası kelip otır, bir jaqsı sawǵa sálemler menen kelip otır. Qurı qol kelip otqan joq, usı eki ajaǵasın berman qarap shaqırsam, bir jaqsı kelin-kúyewlerge sawǵa sálemi bar eken. Qarındasıma, tuwısqanıma dep eki ajaǵası kelip otır. Qayaqta, berman qarap kelsinler. Kelinimiz Zulqumardıń eki ajaǵası berman qarap kelsinler, sawǵa sálemlerin tapsırsınlar. Al, raxmet. Endi, aǵayin tuwısqanlar, bári bir bawır ǵo, bári bir tuwısqan, qıymaysań, jaqsı kóreseń. Usı jerde biziń krasavica kelinimiz Zulqumardıń eki birdey aǵası kelip otır. Óziniń qarındasına bir jaqsı tilegi menen sawǵa sálemin qabıl alamız. Zulqumar qarındasım, Ulıqbek kúyew bala, baxıtlı bolıńlar. Dúnyada bir eń jaqsı semyalardıń biri bolıp júre bergeysiz. Baxtıńızǵa kóz tiymesin. Zuli qarındasım, Ulıqbek kúyew bala, baxıt tileymen. Ne deymiz, qalǵan jaǵında áytewir besik toylarǵa kelgenbiz. Raxmet. Marhamat, ájayıp tileklerden soń sawǵa sálemlerdi Zulqumardıń eki birdey aǵasınan qabıl alamız. Marhamat. Birge bolǵan sol baxıtlı balalıqlar, bizdi bólip turar endi aralıqlar. Birge bolǵan sol baxıtlı balalıqlar, bizdi bólip turar endi aralıqlar. Meni kórseń dóńgelener kózde jasıń. Anam kibi mehribansań, qarındasım. Meni kórseń. Raxmet, aman bolsınlar. Kelin-kúyewlerimizdi qutlıqlap, jáne de ájayıp talant iyesi, ózgeshe dawıs iyesi, muhabbat jırshısı Alpamıs Ábdirazaqovtan bir jaqsı saz-sáwbetlerdi qabıl alamız. Marhamat, Alpamıs Ábdirazaqov. Assalawma áleykum, toy miymanlar, xosh kelipsiz. Qosılıp atqan jaslarǵa máńgilik baxıt tileymiz. Restoran Aziya atınan jaslarǵa arnalǵan qosıqlarımızdı inam etemiz, marhamat. Kerek emes mıń sulıw, mıń janan, meyli bolayın jaqsı, meyli jaman. Meniń ushın arnalǵan bir adam, sen barsań men ushın. Kerek emes mıń sulıw, mıń janan, meyli bolayın jaqsı, meyli jaman. Meniń ushın arnalǵan bir adam, sen barsań men ushın. Tońǵanda jılıtatın, muńaysam jubatatın, tek meni unatatın, sen barsań men ushın. Tońǵanda jılıtatın, muńaysam jubatatın, tek meni unatatın, sen barsań men ushın. Bárshe toy miymanlarına jaǵımlı ishte tileymiz. Restoran Aziya atınan jaslarǵa baxıt tileymiz. Toylar múbárek bolsın. Janımda birdem bolmasań joytaman, tuwılsam eger jáne-jáne qaytadan, qaytalap saǵan sonı aytaman, sen barsań men ushın. Janımda birdem bolmasań joytaman, tuwılsam eger jáne-jáne qaytadan, qaytalap saǵan sonı aytaman, sen barsań men ushın. Tońǵanda jılıtatın, muńaysam jubatatın, tek meni unatatın, sen barsań men ushın. Tońǵanda jılıtatın, muńaysam jubatatın, tek meni unatatın, sen barsań men ushın, sen barsań. Jáne de ájayıp lirikalıq qosıqlarımızdı aytamız toy miymanlar húrmetlerine. Toylar bárshe múbárek bolsın deymiz. Jaratqan baxıttan hámmege teń bólisken, sol baxıt ishindegi meniń sulıw perishtem. Muhabbat máńgige birge bolsın biz benen, taptı ǵoy ózińdi bul júregim izlegen. Jaslarǵa máńgilik baxıt tileymiz. Seni maǵan, meni saǵan bir jup qıldı Jaratqan. Jaratqanıma mıń shúkir, bizge baxıt taratqan. Seni maǵan, meni saǵan bir jup qıldı Jaratqan. Jaratqanıma mıń shúkir, bizge baxıt taratqan. Jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Muńaysa júregim, dawası tek ózińseń, baxıtlı kúnlerdiń gúwası tek ózińseń. Arzıwlar jolında janıńdaman hár dayım, sen ushın tawsılmas muhabbatım arnayım. Jaslar baxıtlı bolsın, e? Seni maǵan, meni saǵan bir jup qıldı Jaratqan. Jaratqanıma mıń shúkir, bizge baxıt taratqan. Seni maǵan, meni saǵan bir jup qıldı Jaratqan. Jaratqanıma mıń shúkir, bizge baxıt taratqan. Dawam etemiz yoshlı qosıqlarımızdan toy miymanlar húrmetlerine. Ájayıp sazlarımızdan boldı. Bárshe miymanlarımız oyın-zawıqlarǵa shaqıramız. Restoran Aziya atınan jaslarǵa baxıt tileymiz. Júreginde otı bar miymanlarımız oyın-zawıqlarǵa shaqıramız. Aysánem, qulaq sal meniń aqmaq uraman sen túskende yadıma, yadıma. Taqat ete almadım, keldim baǵıńa, sárrana, dúrdana, bir shıq, jananım, jananım, ey. Taqat ete almadım, keldim baǵıńa, sárrana, dúrdana, bir shıq, jananım, jananım, ey. Yoshamız, ey! Hey, hey, hey! Restoran Aziya atınan qutlıqlaymız, toylar múbárek bolsın. Hey, yoshamız, qaraqalpaqsha qosıqlarımızdan toy miymanlar húrmetlerine. Keshe-kúndiz kózim seniń jolıńda, gúmbirleydi gáhi gidar qolımda, qolımda. Kelip turman men bayardıń joǵında, sárrana, dúrdana, bir shıq, jananım, jananım, ey. Kelip turman men bayardıń joǵında, sárrana, dúrdana, bir shıq, jananım, jananım, ey. Dawam etemiz qosıqlarımızdan. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń jazayın. Sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı. Qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın. Sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. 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 Almon-almon gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. sorawlar boyınsha Murındıq atanıń jorası Qanattıń atınan qosıqlarımız. Murındıq atanıń jorası Qanattıń atınan. Kózlerińnen aqquwday qaraǵan, sarı, qızıl, jasıl kóylek iynińde. Álemniń sulıwı sendey sadaǵam. Qızǵaldaqtı taq-taq qara shashıńa, shıraǵıńdı shaq-shaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Aqquwım-ay, etpe meni intizar, alıp qashıp ketsem eken qaladan. Awılda da tań atadı, kún shıǵar, ayırmasın qaraqalpaq balańnan. Qızǵaldaqtı taq-taq qara shashıńa, shıraǵıńdı shaq-shaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Sorawlar boyınsha Daniyardıń atınan boladı qosıqlarımız. Toyımız miymanı Daniyardıń atınan. Toyımız miymanı Daniyardıń atınan boladı qosıqlarımız. Daniyar Eshams. Sorawlar boyınsha jáne de Onkologiya qızlarınıń atınan boladı qosıqlarımız. Onkologiya kollektivi qızları atınan. Marstıń ájapası Lolanıń atınan. Ájapası Lola, Onkologiya kollektivi Eshams. Qay chaman ambari, qaysi makon sarvari? Feruza yoqutmisan, ey, qaysi kon gavhari? Sańa banda bo'lib tur husn olamida bari. O'zing solding qalbima, ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yorisan, so'yla manga, ey pari. Manga bir baq, baq, manga bir baq, baq, manga bir baq, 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 manga bir baq, baq. Onkologiya kollektiviniń atınan. Appaq-appaq qar ekan. Yuzingdagi qip-qizil, ey, alma kabi nar ekan. Ikki qanot bahaybat kokillaring bor ekan. Ko'ksingdagi diymali jup qo'sha anor ekan. Kimni sevar yorisan, so'yla manga, ey pari. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Toyımız miymanı qudası Rústem Zamira apanıń atınan, Rústem aǵa Zamira apanıń atınan. Gezlestik biz sol keshte toyda, dedim birden anama ya. Júrmeydi eken júrekke ayla, qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray, qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Дорогая. Esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Toyımız miymanı jorası Tayır aǵanıń atınan jaslarǵa baxıt tileymiz. Jorası Tayır aǵanıń atınan. Ármanım óziń menen baxt tabıw, tát arıw, ay deseń de atlanıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen, óziń menen baxıtlı bolam ey. Ey, ey, ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen, óziń menen baxıtlı bolam ey. Jaynasın jan dúnye, sayrasın án dúnye, sen barda keń dúnye, sen joqta tar dúnye, ǵashıqlar. Jorası Tayır aǵanıń atınan. Eshkimge bolmaǵan áńgime. Jorası Tayır aǵanıń atınan. Jáne de Ulıqtıń bárshe agrar gruppalaslarınıń atınan, Azamatdin, Azamat, Bunyattıń atınan boladı qosıqlarımız. Agrar gruppalasları shıǵamız. Ey, men naraxat, ey, ey, qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey, qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey, qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men дерзкий deyseń ǵoy. Пачки, жую жвачку, нарахати, afterparty. Men Balbo, я в Алмате, двигаюсь. Красиво, дорогой мужчина, лучшие красотки у меня на вилле. Лучшие красотки, красивые, как слива. Золотая карта, будь лучше ксивы. Лучшие друзья, это мои активы. Белый дым залетает в танцпол. Мои чики рядом, топим газ-пол. Здесь красивые девчонки, карагол. Мы кидаем их деньги на стол. Qızlar на рахате, ballar на рахате, ey, men на рахате, ey, ey. Qızlar на рахате, ballar на рахате, ey, men на рахате, ey, ey. Qızlar на рахате, ballar на рахате, ey, men на рахате, ey, ey. Qızlar на рахате, ballar на рахате, ey, men на рахате, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Bárshe agrar gruppalasları shaǵımız. Jáne de Mars aǵanıń kollektivi, Agrobank kollektivi Mahmudjannıń atınan, Agrobank kollektivi Mahmudjannıń atınan. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света — это Agrobank kollektivi shaǵımız. Море по колено — это легенда, дискотека — это лучший запах века — это Бека, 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 Бека. Arttaǵılar ne dey, ne dey? Bári oyınshıq бандит, бандит. Jaǵdayımız кәмпит, набит. Әкетет сенің әкеңді, анаңды, балаңды. Чё там, сезіндің бе иісті? Ондайдан даже компьютеры виснут. Кто там? Ат-үстіңді білмейсің. Бәрін билеткен белгісіз мистер. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как Sorawlar boyınsha qosıqlarımız Marstıń jorası Úrgenishbaydıń atınan, jorası Úrgenishbaydıń atınan, jáne de Taxtakópirdegi dayısı Ańsat aǵa, Gúlparshın apanıń atınan boladı qosıqlarımız. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq deme, janım, janıńa bara, bara beremen. Marstıń jorası Úrgenishbaydıń atınan. Saǵan qosıqlar aytaman, sózleri júrekti órtep, naması seni jayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq deme, janım, janıńa bara, bara beremen. Al klasstaslar qayda? Jáne murındıq atası Baltabektiń klasslas joraları atınan Azamat, Gúlnaranıń atınan sorawlar boyınsha. Azamat, Gúlnaranıń atınan. Ey, klasstaslar, qıyu! Oqımay, oqımay, mınalarıń qáytedi? Bárshe Aytekelerdiń atınan jaslarǵa baxıt tileymiz. Bárshe Aytekelerdiń atınan. Oqımay, oqımay, mınalarıń qáytedi? Oqımay, oqımay. Oqımay, oqımay. Oqımay, oqımay. Mınalarıń qáytedi? Házil ánge biyle, sózime mán berme, renjime bizde. Bárshe Aytekelerdiń atınan boladı qosıqlarımız. Quwanıshlı kúnde ánniń sózine tiyme. Aytekelerdiń atınan. Opmay, mınalar qayda? Opmay, opmay. Opmay, opmay. Opmay, opmay. Al klassistar qayda? Ánlerde mán ketti, sózlerde jan ketti, saxnadan sán ketti. Jigitler tuǵırlı, arıwlar burındı, sıylańlar tilimdi. Opmay, opmay. Murındıq atası Baltabektiń klasslası Azamat Gúlnaranıń atınan. Qayda eken edi damasız, házir-aq tawdıń balası, sıylasıǵına kelgende egizegim-aw shandası. Qayda eken edi dalası, házir-aq tawdıń balası, sıylasıǵına kelgende egizegim-aw shandası. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Az edi dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Az edi dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Botabektiń klasslaslarınıń atınan. Sorawlar boyınsha Sákenniń atınan boladı, jáne de Samattıń atınan qosıqlarımız. Sáken, Samattıń atınan. Азия качает мир, кабаре рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнать, кто такой Чида, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как Sáken, Samattıń atınan. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина, Чина. Ulıqtıń jorası Nurpeyis jaslarǵa baxıt tileydi. Jorası Nurpeyistiń atınan. Ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмаған Sáken, Samat, Ulıqtıń jorası Nurpeyistiń atınan. Короче, Chinanı bilsem bol. Qulaq sal, tıńda, China, bratandan. Bárin biletin aǵalarım aman bol. Esine onıń qızlar jatıp alǵanday. Qalǵanı так China, bratandı. Bári sıylaydı onı búkil qalada. Naǵız jigit dep osını ayt endi. Esine say, onıń astına tay. Esine say, ya astına tay. Uwayımdamay, awzıma may. Esine say, astına tay. Uwayımdamay men, awzıma may. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмаған Nurpeyis jorasınıń atınan. Дарите женщинам цветы без повода. Murındıq atası Botanıń klasslası Barlıqbay Malikanıń atınan. Надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы. Murındıq atası Botanıń klasslası Barlıqbay Malikanıń atınan. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. подарю вам ромашки, и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам цветы, навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь дарят женщинам цветы настоящие мужчины. Raxmet, raxmet, raxmet. Raxmet, salamatlıǵın tilep qalamız. Masqara ǵoy mınaw ortada oynap atqanlar, ay, bereket tapsın. Áne, jora-joldas bolsań, tuwısqan bolsań, usınday bol, áne, bereket tabıń, ay. Biziń Ulıqtıń toyı bolmasa, jarılıp keteyin dep júr ekensiz ǵoy sizler, ay, bereket tapsın. Raxmet, áne. Raxmet, aman bolsınlar. Raxmet, ortanı qızdırıp oynaǵan dos-yaranlar, aǵayin-tuwısqanlar, bárińizge raxmet. Endi maǵan úsh mama kerek boladı al. Maǵan Marjan apa kerek boladı, qudaǵay anamız Zamira apamız kerek boladı. Qala berdi murındıq anası Gúlnara anam kerek boladı al. Kelińler, úsh ana. Marjan apam kelsin. Zamira qudaǵay kelsin. Gúlnara murındıq anası kelsinler. Kelińiz. Raxmet, kóz tiymesin. Qudayam qosqan eken-aw, túrleriń samsap qalǵan gilgiy ısıq qabaqlar. Bilmegenler apalı-sińli dep oylaydı, alıstan anıq bilmegenler apalı-sińli dep oylaydı bulardı. Raxmet, aman bolsınlar, salamatlıǵın tilep qalamız. Endi biziń Marjan apa, Zamira ana, Gúlnara apa, jáne bir márte toylar qutlı múbárek bolsın. Kúni mengi jas úlkenlerimizdiń usı shańaraqqa, usılardıń bosaǵasına aytıp atqan tileklerdiń bárshe-bárshesi Alla dárgayında qabıl bolsın. Quda qálese, sizlerge tileytuǵınım usılardan aqlıq, shawlıq, jawlıq, quwlıq, buwlıq, jatlıq degenlerim bar eken, ana jetinshi áwlad jatlasıp ketetin. Solardı súyiń, Quda qálese. Toy-merekeńizge bara almay, solardı baǵa almay, nervichet etip, boqqa batıyıp otıra beriń, awa. Alla taalam sol kúnlerge jetkizsin sizlerdi, Quda qálese. Endi perzentlerimizdiń ata-analarǵa arnalǵan bir jaqsı sawǵa sálemleri bar eken. Sizler Allaǵa mıń qátle shúkir, usılardı qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqtırmay, tóbege kótersem kún tiyedi, jerge qoysam shań tiyedi dep, usı kúnge, usı dárejege ákeldińiz. Mıń qátle shúkir, analarımızdıń barına shúkir. Endi perzentlerimizdiń analarımızǵa arnalǵan bir jaqsı sawǵa sálemleri bar eken. Márhamat, saz-sáwbetler astında analarımızǵa inam etemiz. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Saw bolıń, salamat bolıńlar. Ul perzentiń quwanıshlı toyxanań, qız perzentiń barıp keler bayqalań. Jaqsı perzent ómirińniń quwatı, Qartayǵanda jasartadı-aw qaytadan dep usını aytadı. Analarımızdı deydi, men shayǵa salǵan nabatqa usataman deydi. Usılardıń ómirin mazalı qılıp bereyin dep, ózleriniń erip baratqanın bilmey qaladı deydi. Qudayım aldımızda analarımız aman bolǵaysızlar, qara jerdi qayra-qayra basıp júre bergeysizler. Estelik ushın eki márte súwretke túsemiz, onısın bir sizlerge qıyamet serial qoyıp beremen ózim házir. Anashım, toyla búgin toyıńda, anashım, óziń kúnim, ayımda. Deste-deste gúl terip, gúllerdi sizge berip, tórime otırǵızıw oyımda. Ey, deste-deste gúl terip, gúllerdi sizge berip. Boldıq pa, hámme bir qatar súwretke túsip, kelin kúyewlerimiz usı jerde tursa boladı. Endi bir stolshik alıp jibereyik, ana jerde úsh stolshik, úsh anaǵa. Raxmet. Aman bolsınlar. Berman, ber. Sen túrge. Ana kiyimdi al, bılay qara. Al endi, alma, basqasın qoy. Bılay qarat, bılay teris qaratıp qoyıp jiber, bılay qaratıp qoyıp jiber. Ey. Mamalar, keliń, mamalar. Berman. Tek mamalar otırsın, mamalar otıramız. Mamalar otırıń. Kelin kúyew, Ulıǵbek, Zulqumar, sizler artına ótiń. Artına ótiń. Gúlim ber. Biziń apam gúlin ber, qayaqta Zamira apam gúli? Gúl urlandı, qudaǵaydıń gúli urlandı. Gúl qayaqta? Kim urladı? Al, ushtı kúydi joq. Ber, qudaǵaydıń gúli qayaqta? Birew áketti ǵoy jańa mına jerden. Ne degen qastayanshılıq mınaw. Qayaqta? Gúl qayaqta? Qolında gúl kóterip júrgen adam bolsa, berman qarap jiberińshi. Miliciyaǵa berip jibereyik. Yaq, sol miliciyanı shaqıra bereyik te, ózi moyınlamaydı báribir. Yaqshı. Yaqshı, boldı. Gúl bolmasa. Analar, jáne bir márte toylar qutlı múbárek bolsın. Ilayım, usı qollarıńızdaǵı gúllerdey bolıp, hámiyshe ómirińizdiń aqırına deyin. Hey, áne. Urlıqshı seniń, a, kiktay bolıp. Al, Quda qálese, usı qollarıńızdaǵı gúllerdey bolıp ashılıp júre ber. Sen ne jılap júrsiz, qudaǵay apa? Awa, uyaq, jılań, jılań, tek quwanıshqa jılań, Quda qálese. Qayǵı-ǵamǵa hesh qashan Alla taalam jılatpaǵay. Usılardıń tek quwanıshında, jaqsı kúninde, Quda qálese, kózlerimizden jas shıǵıw Alla tárepinen násiyp ete bersin. Sorawıń bar ma? Soraw joq. Endi ulıwma mına ómirde serial degen zattı kúnde kórip júrsiz. Koreyskiy, ulıwma jumon, indiyskiy, pindiyskiy. Endi bizlerde bir taza serial bar, házir sonı otırıp tamashalaymız. Onnan keyin Márhamat. Biziń Ulıǵbek penen Zulqumarǵa arnalǵan bir jaqsı love storylar bar, aǵayin-tuwısqanlar. Aǵayin-tuwısqanlar, hámme dıqqatımızdı monitorǵa qaratamız. Monitorda Ulıǵbek, biziń aman bolsınlar, kelin menen Zulqumar menen birge arnalǵan bir jaqsı love story, muhabbat tariyxı, muhabbat ápsanası. Saekey Production studiyası jigitleri atınan Ulıǵbek, Zulqumar. Muhabbatqa múlde bir isenbey júrgendey, sen kelgensiń, sen kelgensiń. Túsindirdiń ózińnen ózge hesh kimniń teń kelmesin, teń kelmesin. Júregim, seniń úyiń kilti tek birew-aq, hesh kimdi kirgizbey ornalas bir óziń-aq. Úzliksiz kútkenim, meniń óttegim, sálem dep bastalǵannan janım dewmen bitkenim, jıllı mekenim, súyip ketemen, ǵashıqlar álemine alıp ketemen. Úzliksiz kútkenim, meniń óttegim, kóktemgi qızǵaldaqtay ómirime kóktediń. Maǵan keregi senem degeniń, bul meniń júregime máńgilep belgiń. Ya, úy jaǵıńnan ótemen 13 qabat, seni kórsem kóńilim tınıshtaladı. Jańbır astı súriwindep qaytayıq, qol shatırdı qolımızǵa ustap ap. Shashlarıńnan jamǵır suwı tamıp tur, kózlerińnen boyawlarıń aǵıp tur. Men tamsanıp kózimdi ala almay qarap tur. Móldir kóziń jáne súmbil shashıń, kúlkińnen dım tátti aynalayın. Úzliksiz kútkenim, meniń óttegim, sálem dep bastalǵannan janım dewmen bitkenim, jıllı mekenim, súyip ketemen, ǵashıqlar álemine alıp ketemen. Úzliksiz kútkenim, meniń óttegim. Qızǵaldaqtay ómirime kók dediń. Maǵan keregi senem degeniń. Bul meniń júregime máńgilep belgiń. Shapalaqlar bolsın, Uluǵbek Zulxumar. Raxmet. Manas, men ne mına usılar jaslardıń ne mına házirgi mına kórip atırmız ǵoy Love Storydi ne, usılardıń mına energiyasına, mına ideyasına ház etemen ǵoy, astaǵfirullah. Ne degen imkaniyat, qara, bizlerdiń toylar mınalardıń qasında bir dárwishanaday bolıp ótti ǵoy, astaǵfirullah, raxmet. Ház eteseń ǵoy, raxmet, bereket tapsın. Eń biyik jay toǵız etaj edi ol gezde, ya? 16 etajdıń basınan minip júripti mınalar. Abaylasańız boladı. Endi apalar, serial qalay eken, jaqsı ma? Televizordaǵı kinolardan táwir-aq jaqsı ma? Endi orınlarıńızǵa barıp otıra ǵoy. Jaǵıp qaldı ǵoy. Boldı, raxmet. Gúllerińizdi tap kete ber. Gúllerińizge bekem bolıńız, patırat shıǵarmań, yaqshı ma? Raxmet, aman bolsınlar. Endi kelin-kúyew turıń. Kelin-kúyew. Qoy, kelin-kúyew tınısh qoyıń. Tura turıń. Berman qarań. Berman qara. Yaq, mına jerge otırǵızıp alayıqshı, tap usılardan, ne? Otırsın onda, ekewi hám otırsın. Keliń, berman, otırıń. Aǵayinler, keyin súwretke tússek bolmay ma? Al. Erteń úyine barıp tússeńiz bolmay ma? Ne bolıp ketti mınaw? Boldı ma? Kel, otır. Kelinge otırıń ekewińiz. Mına jerge otırıń. Ekewińiz mına jerge otırıp alıń. Ekewińiz otırıńshı. Otırıń. Ayaǵıńız hám awırıp ketken shıǵar, kúnime hár kim barıp turǵızıp atır, otırǵızıp atır. Al. Kish, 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 kish. Neme qılajaq? Sizler arqayın ornıńızǵa barıń, biz igramızdı ótkizip alayıq, apa. Barıń. Endi mınanday qılayıq, aǵayin-tuwısqanlar. Toyxanadan bir zayavka túsip atır. Uluǵbek, birewge tapsırshı, ana jerde podarkiler bar, ákelip, mına jerge bir eki stolshikke jayǵastırıp jibersin, birewge ayt. Ana jerde podarkilerdi ákelińshi, aǵayinler. Al, endi, aǵayin-tuwısqanlar, toyxanadan bir zayavka túsip atır, bir igra ótkizsin dep atır, sonıń ushın házir igra ótkizip jiberemiz. Odan burın, Manas, kim kim tárepten kelip otır, kim kimlik bilip alayıq, yaqshı ma? Sonıń ushın, al, tek Uluǵbek, tek Uluǵbek degenler shapalaq urıńshı, qáne, kóreyik, qáne. Masqara ǵo. Boldı. Qoya qoyıń, júdá bir. Al, endi Uluǵbektiń ómirlik joldası, búgingi keshemizdiń krasavica kelini Zulxumar degenler shapalaqtı urıń. Raxmet, boladı, boladı. Ekewiniń hám podpischikleri normal eken, boladı, normal, raxmet. Endi mınanday qılayıq, Manas, ekewimiz bólisip alayıq. Haqıyqat bolsın, sen Uluǵbek táreptiń komandasın jıynaysań, men kelin Zulxumar táreptiń komandasın jıynayman. Maqul ma? Maqul ma? Maqul. Mınanday boladı, Uluǵbek. Oy, bir samolyotta otırǵanday otırsań ǵoy, sen bir kittay aralasıp otırsań bizler menen. Mınanday boladı. Ózińe beyim, Uluǵbek, ózińe tiyisli, ózińe tiyisli ashaǵań bar ma, jezdeń bar ma, klasıń bar ma, gruppań bar ma, kollektiv bar ma, jumısımız joq. Bir bes bala shaqırıp bereseń, siz hám sonday. Ózińizge tiyisli ajapań, jeńgeń, sińliń, parqı joq. Birimlep shaqırayıq, qáne, basla. Uluǵbek, kimdi shaqıramız? Erjan. Erjan, Erjan kim? Jora. Erjan kiyatır, Erjan kiyatır. O, Erjan, oynap kelemiz, oynap kelemiz, Erjan. Oynap kelemiz. O! Ey! Bolshı, bolshı, Erjan, júrdiń ǵoy bir arqayın bir sılbırap, bolshı. Al, Zulxumar, sen tárepten arıńdı arlaytuǵın, jırıńdı jırlaytuǵın kim bar? Ajapań ba, kollektiv pe, jeńgeń be, parqı joq. Aygerim. Kim ol? Qarındasım. Sińliń, qarındasıń. Al, Aygerim! Boldı, boldı, boldı. boldı, boldı. Aygerim, kóz tiyip qaladı. Boldı, boldı, janım, kóz tiyip qaladı. Birden kórsetpe óytip, kóp kórsetpe. Birden gittay, gittay. Ushlıǵın, ushlıǵın kórsetpe. Sizler artlaw, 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 artlaw. Shaqır. Qudayǵa shúkir, biziń komandanı. Ortanı ashayıq, ortanı, jigitler, jigitler, sál arman qarap ortanı ashıń qarayıq. Sál, sál. Uluǵbek, kim bar? Shaqır. Nazarbek. Kim ol? Bratan. Bratan Nazarbek. Bratan Nazarbek. Bratan Nazarbek. Qo'lingdagi taka mantu. Yoqaman xuddi moshxurdagi qo'shilsa qattu. O'sha men boshqa sanidan bo'laman-ku. Qizingni orzusidagi yigit bo'laman-ku. Raxmet. Bratan Azatbek keldi. E, tınısh qoysa bolǵan endi bir. Oy, tur, tur. Endi mına Uluǵbektiń ómirine aralasa bermeń, yaqshı ma? Óziniń kelinshegi bar, Qudayǵa shúkir, mine. Úylendi, hár zattı úyrete bermey-aq qoyıń. Óziniń oylasatın adamı bar endi. Hár kim kelip qulaǵına sıbırlasıp kete bermeń, durıs emes pe? Sen qayaqtan bileseń, ózi ele turmısqa shıqpadı ǵoy. Al, kim? Alfiya. Kim ol? Bólem. Bólesi Alfiya! Goh yolg'on, goh chindansan, xayoldan o'tib tinmaysan. Stop! Raxmet, óybey. Bir adım jerde turǵan. Japıraqtıń astınan shıqqanday bolıp srazu shıqtıń ǵoy. Boldı, ayta ber. Kim bar endi, Uluǵbek, bizler betten? Aydos. Kim, kim eken, aytsa? Inim. Aydos inisi. Qayaqtasań? O! Raxmet. Молодец, Aydos. Motocikl menen keldiń be, námele, pricheskań qaqayıp qaptı ǵoy. Masqara ǵoy. Красавчик. Arnold Shvarceneggerkindey bolıp atır ǵoy. Mine, ne mınaw, telefon? Saikeev Production. Qayta beriń sizler. Qayta beriń, mına bar eken, mobilograflar bar eken ǵoy. Biz aljaspız ǵoy. Aw, kittay ashıń, mına xalıq kórsin. Al, biz tárepke keldik pe? Mınalarda úshew, bizlerde eki-úshlik kim bar? Húrziya. Qarındasım. Qarındası Húrziya deydi, al, kettik qáne. Raxmet. Нормально ma? Jaqsı ǵoy, ya? Óziń ırashılıǵıń menen shıqtıń ǵoy, ya? Bitta qabaǵıńdı ashıńqırap turshı, janım-aw. Al, ayt, keyin. Uluǵbek ketti, kim bar bizlerden? Shaqır, shaqır. Maqsut, gruppa. Mansur, gruppa! O! Молодец! Ózi sóytip oynaydı. Úselge deyin oynaydı, tek kittay oynaydı. Ana jerden shıǵıp alıp degeniń qıymet ketti da sen. Al, yaqshı boladı. Endi hámmeniń hám deni saw bola bermeydi ǵoy. Tórtew, tórtew. Awırıp júrgenler hám boladı. Al, kim bar? Rita, подружкам. Подружкам Rita! All I really need is a little bit. Big money, big dick, boy, busy bee. Ash, ash, ortanı ash, Rita! Ortanı ash, ortanı! Boldı. Sen hám ǵarıq oynaǵan joq, ana ayaqtan keldi. Mına jerge dep dep jiberip bolǵan. Masqara shıqtıń ǵoy, Rita, ya. Bir sıyır sawatın qızlarday bolıp shıqtıń ǵoy, ya. Qayaqta sheleklerińiz, qayaqta baspaqtı ákel, iyildir dárriw, iydir, iydir degendeyine masqara, raxmet. Mına mayda balalardı alıń, al endi. Biziń komanda, Qudayǵa shúkir, kúshli bolıp turmız. Endi bir úshlik, bir úshlik adamnan. Bol, ne qılıp tursań? Bas. Kim bar? Áziz jora. Áziz jorası qáne? O! O, Áziz kiyatır anda. Joq. Joq, joq. Kiyatır. Joq, qaytıp ketken. Dalanda házir kiyatır. Dalam ana jerde me, júrip edi jańa. Qaytıp ketken. Joq, al, oblom, oblom. Kim bar, kim bar, kim bar, kim bar? Oblom emes. Oylanıp tura beriń. Kim? Zulqumar, kim bar sen tárepten? Lázzat, klasımnıń qızı. Klasınıń qızı Raisa! Kim bar? Sol, sol. Oy, bir jıynalısqa baratqanday shıqtıń ǵoy sen, ya, papkań bar edi ǵoy. Tayın tur ǵoy bárine, raxmet. Endi nege qısa beresiz mına? Keldi me jańa bala? Armanlaw turıńshı, armanlaw turıń. Mına ortanı ashayıq ta, aǵayinler. Kimdi shaqıramız, kimdi? Ótinish, ashayıq, ashayıq. Otırıń da, otırıp kóreyikse, ortanı ashıńshı, arqayın. Sátulla, jora. Sátulla jorası! O! Bir zat aytayın ba? Kelisip qaptı. Men bir zat aytayın ba? Aha. Bizler oynamay-aq qoyayıq pa, utılamız ba dep turman. Ay, o, sen azayıp qalǵansıń, jáne birewiń joq ǵo. Haw, jańa óleyin dep tolıp tursa, qayaqqa ketti? Oblom. Way, way. Birewin ayt deyin, jáne birew. Kim bar? Qudayǵa shúkir, oblom. Kelshi, kel, berman kel. Berman kel, berman kel. Berman, ózim tawayın, azalı ber, ekewimiz betashar jazdıq baǵana. Ya, молодец, красавчик. Tureckiy kinodaǵı jigitlerge usaydı, ya, túri, ya. Qarasa, sup-sulıw ǵoy, raxmet, kóz tiymesin, ay, bereket tapsın. Bola ma, ırassız ba? Boldıq pa? Al, endi mınanday qılamız, al, jigitler, qızlar, jáne bir márte bársheńizge toylar oń bolsın. Sizler, Uluǵbektiń komandası arın arlap, jırın jırlaysız, до конца, jolda túsip qalıw joǵınan, konechnıyǵa deyin barasız. Qızlar, yaqshı ma? Zulqumardıń komandası до конца. Kelistik pe? Biziń qızlar, yaqshı ma? Qayaqtaǵı bir erkeklerden utılıp qalmayıq, yaqshı ma? Iltimas sizlerden, yaqshı ma? Janlarım deydi. Raxmet, aman bolsınlar. Al, mınanday qılamız sonda. Birinshi Uluǵbek, Zulqumar. Uluǵbektiń odan keletuǵın bir sóz benen. Bir minut, bir minut, bir minut. Mınanday qılayıq. Tezirek ayta qoyshı mına. Qızlarǵa, qızlar, balalar qızlar tuwralı naqıl aytsın, qızlar balalar tuwralı naqıl aytsın. Kelistik pe? Sonı kelisip alayıq birinshi. Birinshi shárt sonı qılamız. Qızlar tuwralı naqıl aytamız. Qızlar balalar tuwralı sizler naqıl aytasız. Yaqshı ma? Kelistik ǵo. Baslań. Al, baslań onda, al. Basla, kimnen baslaymız? Aqıllı qız oyǵa qaraydı, aqmaq qız boyǵa qaraydı. O! Aqıllı qız oyǵa qaraydı, aqmaq qız boyǵa qaraydı deydi. Нападение baslandı sizlerge. Juwap bar ma, juwap? Mına júwermekten shıqtı ma sol gáp? O, usıdan shıqtı. Shappattay bolıp tandır shıqır seniń, a. Berman, tura tur, tura tur, bizlerde de bar. Jigitler tuwralı, erkekler tuwralı basqılaytuǵın ne bar? Aytshı. Jigitke qırıq óner de az. Qanday? Jigitke qırıq óner de az. Bizlerdi maqtap atır. Maqta dep atqanım joq. Bizlerdi maqtap atır. Jigitshilik, iytshilik. Jigitshilik, iytshilik dedi, al. Hay, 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 ház ettim ǵo, ház ettim ǵo. Kim? Brat, turshı. Brat, al, nerde otırshı sen? Nerde otır? Kim? Nerde otır sen? Nerde otır? Sóylep boldıń ba? Bizler ayta qoyayıq, Tibek. Ayt. Terekti bir qız úzseń, qız jaw bolar. Terekti bir tewseń, qız jaw bolar. Joq qoyshı, onday naqıl joq ǵoy. Qoy, boldı, esap emes. Joq, onday naqıl joq ǵoy. Qızım úyde, qılıǵı dúzde. O! Qızım úyde, qılıǵı dúzde. Otvet. Bar ma? Bar ma? Bir. Bar ma? Eki. Bar ma? Úsh. Tórt. Bes. Altı. Jeti. Bar ma? Segiz. Toǵız. 10. Utıldıńız. 0. 1-ge 0 boldıq. Boldı, yaqshı, 1-ge 0. Endi mınanday qılamız. Naqıl-maqaldı boldı, jıynastıramız. Endi O, Z. Ekewiniń háripleri O men Z ǵo, Uluǵbek, Zulqumar. Endi mınanday qılamız. Odan baslanatuǵın bir sóz benen Uluǵbekti maqtaysız. Uluǵbek ullı, Uluǵbek jáne bir zat. Odan baslanıw kerek bir sózden. Dıń, dıń, dıń. Sizler hám Z, Z-dan keletuǵın sózdi oylasıp turıń, komanda. Baslań tezirek, jigitler, baslań. Uluǵbek. Ullı. Сволочь, jańa ayttım ǵoy men. Uluǵbek. Sawat joq, boldı, ótip ket, sawat joq. Sawatı joq. Uyalshaq. Умный. Умный, умный, Uluǵbek умный. Aha, aha. Uluǵbek ulıǵlı. Uluǵbek ulıǵlı. Uluǵbek uqıplı. Uluǵbek uqıplı. Aha. Uluǵbek uqıplılardıń uqıplısı. Uqıplılardıń uqıplısı. Сволочь, sen aytıp turǵanın aytıp tur, qayta. Al, yaqshı, sawat jaǵın kórdik. Qullası, pás eken. Sawat jaǵı pás eken. Mine, maqtaw degendi mine bizlerden kóriń. Qáne, qáne, Zulqumar, qáne, kóreyik, ket, qáne, tınısh. Zulqumar. Zor. Zor. Zulqumar. Ziyrek. Ziyrek. Zulqumar. Zıyalı. Zıyalı. Zulqumar. Zeyinli. Zeyinli. Zulqumar. Ziywar. Ziywar dedi, al, shapalaqlar bolsın. Áne. Keyingisi Zulqumar, Zulqumar Ziywar degen qanday? Yaq, yaq, Ziywar bar ǵo. Ne, qanday Ziywar? Ájiniyaz, Ájiniyaz babamızdıń Ziywar nesi bar ǵo? Zulqumardıń atı Ziywar boldı ma? Ne boldı sonda? Z ǵoy endi. Z-dan bolsa bola bere me ne? Boldı, Z-dan bolsa boldı ǵo. Al. Bizlerdiń ústimizden kúlip qoyadı. Qullası, 1-ge 1 ochko aldıq bizler hám. 1-ge 1, 1-ge 1 boldı. Endi mınanday qılayıq, qızlardı maqtadıq ǵo kelin kúyewdine. Endi hár bir adamnıń minus jaǵı da boladı. Durıs emes pe? Ideal adamnıń ózi bolmaydı ǵo. Ideal adamnıń minus jaǵı boladı. Endi Uluǵbekti minus jaǵın aytasız. Jamanlaysız, qullası. Kelistik pe? Bar ma? Kettik, tayınbız ba? Bul oyın, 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 oyın shárt. Oyın tek bul просто. Uluǵbek unamaydı. Uluǵbek unamaydı. Kórdiń be, kimniń kim ekenin bildiń be? Uluǵbek. Uluǵbek zor. Yaq, jaman tárepin ayt dep atpan saǵan, zor ekenin bilemen. Bratım, jaman tárepi joq. Bratım, jaman tárepi joq deydi. Uluǵbek jaman. Sawat joq dese. Uluǵbek oqımaydı. Uluǵbek oqımaydı ulıwma. Uluǵbek. Uqıpsız. Uqıpsız. Dım qolınan hesh zat kelmeydi. Uluǵbek. Uyqıshı. Uyqıshı, uyıqlay beredi azannan keshke deyin. Kórdiń be, seniń jaman tárepleriń bárin biledi joralarıń. Al, yaqshı, kórdiń ǵoy, Ulıǵbek. Al, endi, Zulqumar, sen qara. Kimniń kim ekenin házir bileseń. Endi bul oyın, qızlar, yaqshı ma? Sonıń ushın tek aytamız, bul oyın просто. Al, Zulqumar. Qırsıq. Qırsıq. Qırsıq degen z-dan kele me ne? Brat, z-dan keletin sóz aytıw kerek, z. Kóp ǵoy, orıssha, minus jaǵın aytıń, biraq. Zulqumar. Zıyanlı. Jaman tárepin aytıń. Durıs ǵoy, zıyanlı dep atır. E, zıyanlı ma? Zıyalı dep esitpen. Zıyan. Raxmet. Zulqumar. Злая. Злая deydi. O, sonday eken. Zulqumar. Zıyapatlas. Boladı, yaqshı, otırıspaqqa kóp barasız. Zıyapatshıl. Awa, Zulqumar. Bilmeymen. Bilmeydi. Zulqumar. Zor emes. Qanday? Zor emes. Zor emes. Boladı, durıs. Durıs, biziń qızlar shıqtı, anań iship atqanına qarasa. Ne qılıp atır? Ya, ananı aytıp atpan da, masqara. Ana jaqqa qarasayshı. Suwǵarsańız ǵoy, ey, balańız. Al, mınanday qılamız, aǵayinler. Tak, jigitlerdiń, qızlardıń komandasınıń kelin-kúyewge degen plyus, minus jaǵın ayttı. Kimniń kim ekenin bilip aldıńız, Qudayǵa shúkir. Soǵan qarap qatnasarsız, endi jaǵdayıńızǵa qarap. Mına ortanı ashıń da, aǵayinler, ey, ketti, ashıń da. Endi tansı boladı ortada. Birden aytaman, birden aytaman, jigitler, jigitler jaǵı. Tek tansı. Ortada лишний zat kerek emes. Ritm, xorogrizm bolǵanı, tansı kerek. Лишний zat kerek emes. Sonıń ushın, Manas, komandańnan birewdi shıǵar, biziń komandadan kim shıǵadı? Shıǵıń, kim shıǵadı? Bar, izbe-iz kete beremiz mında, tayın. O, ayaq kiyimlerin durıslap atırıptı házir. Tayın bolamız. Bir, eki, úsh, tayınbız. Boldı, tayın boldıq. Al, o, izbe-iz. Klass pa edi? Klass. Sińlisi. Tayınsań ǵo. Tayınsań ǵo. Kettik al. Ulıǵbek против Zulqumarǵa поддержка. Ekewi de taslap tur, ya. Mına ekewi jilli ǵoy, mına ekewi deni saw emes ǵoy. Raxmet, красавчик. Erjan Bermangen, молодец. Endi mınanday qılayıq, mınanday qılayıq. Kimniń jaqsı oynaǵanın, kimniń ritmge túsip turǵanın bize Manas ekewimiz, ya mınalar aytpasın. Xalıq, sizler aytıń. Sonıń ushın Ulıǵbektiń, bılay qarap tursa, qayaqqa qarap tursań, ay, brat? Ol ózi menen ózi júr. Xalıqqa qarap tursa. Al, Ulıǵbektiń komandasınan jigit qalay oynadı? Masqara. Ne keregi bar? Ne keregi bar deymen de, sonsha baqırsın deymen de. Men nege sóytip kúlgim keledi eken, rasında? Ne kerek? Al, endi gózzallar gózzalı, krasavicalar krasavicası, biziń Ulıǵbektiń ómirlik joldası, Zulqumardıń komandasınan sińlisi qalay oynadı? Keshiresiz, altı adam ba, jeti adam ba baqırdı. Boldı, túsinip turmız ǵoy, oy, bilip otırmız ǵoy, qaytıp ketkennen bilip otırmız. Yaqshı, mınanday qılamız. Aha, ádillik bolsın. Ádillik bolsın, teńge teń qılıp qoyamız. Boldı, bir ochko, bir ochko. Raxmet saǵan, biraq sen jaqsı oynadıń. Молодец, Erjan. Duz ba, bir zat taǵıp júr sen, yaqshı ma? Mınaw táńir enzi boladı, yaqshı ma? Házir bizlerden birew oynay almay qalsa, sonıń menen qaytadan jarıstırıp jiberedi. Boldı, boldı, kóremiz, yaqshı. Al, shıǵar, shıǵar. Kim shıǵar? Tayın, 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 tayın. Kel, kel. O, motocikl. Kel, kel, mına jaqqa kel. Mına jerde tur, mına jerde tur. Al. Aydosjan deydi. Восход motocikl menen kelgen bul. Ana shashı qaqayǵan menen nárse oynay almaydı anaw, yaqshı ma? Durıslap qoyadı-aw. Al, tayınsań ba? Ket, qáne, muzıka! Aydos Bekjanov, Aydos. O! Открывает двери без ключа. Ey! Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Стоп, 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 стоп. Mınaǵan úyrenip qaldıq pa bizler, ne? Dım настроениеńiz joq ǵoy sizlerdiń ulıwma. Qanday qosıq qoysın? Aytshı. Shoqlaw deydi. Sekirip oynaytın ba? Mınanı sonda vals dep oyladıńız ba sonda sizler? Qalay, mınaǵan úyrenip qaldıq pa bizler? Yaqshı, jáne bir yaqshı kim, ótinish, DJ. Bir kóreyik qáne, yaqshı. Shashtıń húrmeti. Kóylektiń húrmeti. Kettik qáne. Muzıka. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Stop, stop, boldı, stop. Esap qıla almay, hay, hay, esap qıla almay qaldım. Tura ber, tura ber. Mınanıń komandasınıń qızı jaqsı oynasa, mına ózi oynaǵanday bolıp qaladı ǵoy. Raxmet, ház ettim. Boldı, shashıńdı qálegen jaǵıńa qarap taray ber endi. Jumısım joq al. Shashıń menen jumısım joq. Mátsigil men kelgennen keyin tońıp qaldıq. Bolmasa oynaytın edik negizi. Yaqshı, sonda da xalıqqa bir haqıyqatlıq bolsın, xalıq endi. Xalıq haqıyqatlıq bolsın. Kózlerińiz kórip tur ǵoy, ol bolıspań. Kim Uluǵbek tárepke haqıyqatlıqtı aytıń. Jigit qalay oynadı? Bári satqan eken ǵoy. Bári satqan eken ǵoy. Al, biziń krasavica qızımız qalay oynadı? Qudayǵa shúkir, ana, haqıyqatlıq bar, Qudayǵa shúkir. Manas. Segiz adam bolıpsız, eki adam qosqansız. Yaq, нормально, yaq, haqıyqat, haqıyqat. Bir ochkonı достойно alıp atırmız bizler. Ala qoyıń, berdik. 1-ge 0, 1-ge 0. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Boldı. Shıǵar. Qullası, kórdiń ǵoy, ya. Bizler bir ochkonı utqızıp qoydıq Aydostıń kesirinen, endi sol ochkonı ornına qoyıwıń kerek. Ne zat? Yaqshı, ne jumısıń bar, sen shıqsa boldı emes pe? Ha? Mınada utılasań ba ne? Utılasań ba? Utasań ba? Oynay bersinshi, onıń ne keregi bar? Al. Sen be? Tayınsań ba? Kettik al. Bas, kettik, muzıka. Hay, hop, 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 hay, hay. Поддержка bolsın! Qatınlar, oyna durıslap, uyattı. Ey! Stop, stop, stop. Qoya ǵo sen. Mine, ózim-aq aytayın. Qoy sen, tınısh tur. Bizler ala qoyıń solay, bir ochkonı berdik al. Jaǵdayıńızdı bildińiz be? Mınaw yaman qattı jaqsı oynap turıptı da. Raxmet. Qullası. Kishkentay sháynek tez qaynaydı degen. Kishkentay sháynek tez qaynaydı degen usı. Raxmet. Ay, qaynap kettik. Onı onday dep aytpaysań. Qızım úyde qılıǵı dúze deyseń onı. Qudayǵa shúkir. Qudayǵa shúkir. Áytewir utıp atırmız. Qudayǵa shúkir. Mınanı súyrey berseń baspaqtay qılıp. Usını menen bir oynadıshı. Birewin shıǵar, любой birewin. Mınanıń shashın kim juladı? Shashın julıp taslaw kerek bolǵan. Kim bar? Ay, otırshı, tóbeles emes ǵoy, oyın ǵoy. Mınaw eregisip tur ǵoy meniń menen. Shıǵıń birewińiz. Ne, qorqıp qaldıńız ba? Way, way. Jáne me? Áy, erkek ǵoy mınaw. Ya, qız bala. O, áne, áne, áne. Qudayǵa shúkir. Al. Al, mınaw ele oynay ma, oynamay ma bilmeymiz, tek hámme usıdan qorqıp tur, nege qorqıp tur? Tanısı yaqshı ma? Tóbeles emes, jáne basqa zat oylap turma, yaqshı ma? Al, tayınsań ǵoy, ya? Нормально ma? Ket qáne, muzıka! What you gonna do with all that junk? All that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk. Get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. She's got me spending. Yosh, oyna! Stop! Raxmet, stop! Oybay, seniń túriń серьёзный bolǵan menen ot ekenseń ǵoy sen, ya, bomba. Sen júrseń, táńir, balalarǵa jaqınlama, qızlarǵa dep. Seniń qızlarıń qoymay atır ǵoy biziń balalar. Raxmet, men ház ettim, raxmet. Al. Endi mınanday iltimas, mına kamerashılar mına jerde aylana almay atqan eken. Bir sál ashıńqırap turayıqshı ortanı. Ortanı sál ashıńqırayıq. Al. Endi dawıs penen anıqlay qoyayıq. Dawıs penen anıqla. Biziń ulıqtıń arın arlap, jırın jırlaǵan jigit qalay oynadı? E, boldı, ey, qoyıń da. Otırıń da, sizlerge ne baqırısa berip. Qoyıń da, ne baqırısa beresiz hár qaysıńız. Ulıq dese janıń shıǵadı. Men nege kúlkim kele beredi eken, sóytip arasında kúlkim keledi meniń. Endigi toyda men balalardıń komandasın almasam. Al, mınanday, qızıl kóylek, berman ke, berman ke. Al, biziń kelin Zulqumardıń arın arlap, jırın jırlaǵan komanda, красавица qalay oynadı? Qudayǵa shúkir, barımız benen eplep atırmız. Mınalar tóbelesip ketejaq, oyın juwmaqlastıra qoyayıq bir-birine dep. Barımız benen eplep atırmız, raxmet. Boladı, boladı, boladı. Yaq, bir adam. Qullası, mınanday boladı. Teńge teń boldıq, jańa bir ochko utqızıp qoyıp edik, endi házir teńge teń bolıp turmız, yaqshı ma? Bir qatnasıwshı qaldı ma? Awa, bir qatnasıwshı qaldı. Boldı, kim shıqpadı? Solay emes pe? Kel. Mına jigit ǵo sol. Jańa qız qayaqqa ketip qaldı? Way, way. Sorap alǵan bayımdı eshki tewip óltirdi dep ózi bárin zordan jeydi. Umida ma? Qorqıp qashıp ketti me dep atırman. Umida, Umida, kesh, Umida. Qayaqta Umida? Kesh, óybey, janıma, Umida. Mınaw Umida ma? Jańaǵı qız qayaqta? Sarı qız, o ne, jumısı shaqırıp qaldı, ketip qaldı. Baslıǵı звонок etip qaldı, sonıń menen ketip qaldı házir. Utılıp qaldıńız ba? Utılıp qalǵanım joq, Qudayǵa shúkir, Umida bar. Umidanı alıp otırayıq bizler kúnimen. Umida qalay? Jaqsı ma? Ishleriń aman ba? Densawlıqlarıń jaqsı ma? Umida. Aha, mınaw турецкий bala. Sálim be, Álim be, bilmeymen onı. Al, Hámid, seni kúnimen maqtap atır, турецкий kinodaǵı balalardan hám sulıw bala, zor bala dep, турецкий etip oynap bereseń endi. Tayınsań ba? Tayınsań ba? Tayınsań ba? Kettik qáne. Hay, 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 hay! Umida! Hámid! Поддержка bolsın! Поддержка bolsın! Hámid, kelinshek! Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Hey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Stop, stop, stop. Tur. Qayta, qayta. Táńir, Táńir, bir minut, bir minut, bir minut. Qayta, bul kelinshegi qarap turǵanda oynap atqanı mınaw. E, mına kelinshegi bar ma? Kelinshegi bar. Сволочь, úylenip kettiń be sen? Meni kútpediń be deymen. Qáne, kelinshegi qáne, usı jerde me? Kelinshegi bar, bar. O, áne. O, he, kelisip qalǵan ekensiz ǵoy. Birewi sarı, birewi qara, kofe bolıp júrgen ekensiz ǵoy. Кофе с молоком bolıp. E, áste oynayshı, sen adam qusap, mına kelinshegiń turıptı ana jerde, sup-sulıw bolıp, adam nervına tiyip. Áste oynay berseshi. Kórdiń be? Kórdiń be? Qaytıp oynap júrgen. Úyge barǵannan keyin óziń sóyleserseń, yaqshı ma? Mınaw awhal bolmaydı bul. Kózińshe mine aytıp júrgen bolsa, dep, birewdiń semyası menen ne jumısıń bar deseyshi, aralasa berip. Al, Umida, jaqsı ma sende? Нормально ma? Sen hám ot ekenseń, jańa shıǵıp alıp, birden kettiń ǵo, lawlap alıp, ya, lawlap, lawlap, lawlap dep, raxmet, áy. Al, túrk qanday oynaydı, túrk jigit? Áy, baqıra bermeńshi, baqıra bermeń, baqıra bermeń. Apam bar mine de, шум bolmaydı, baqıra bermeń, durıs pa? Palzat apa, шум bolmaydı, baqıra bermeń. Endi Boladı, boladı, búgin boladı. Endi baqırıń. Biziń Umida qalay oynadı? Dım bir ház etip atpan, ey, ulıwma ne. Kóp waqıttan beri búytip ház etken joq edik. Zulqıma, biziń kelinniń komandası bar ma? Apamnıń nesin oylap atır, húrmet qılıp atır. Baqıra bermeyik, jas úlkenniń aldında óytip baqıra bergen bolmaydı dep atır. Qoy, qoy deymen, Táńir. Utılǵannıń gápi qurısın degen jer bar. Yaqshı, mınanday qılayıq. Bir taqmaq aytaman da, soǵan kelisseńiz keliskeniń. Qızı bar shańaraq payızlı bir baq. Qızlarsız ómirde janar ma shıraq? Ol ana, ol joldas, ol ómir gúli. Sonlıqtan qızın sıylar márt qaraqalpaq degen ǵoy mine. Endi, endi bir minut. Bir minut, men komandam menen oylasıp jibereyin. Sonsha kúnime oynatıp atırmız, bulardı juwırtıp atırmız. Mınanday qılamız, jigitler, berman keliń. Kelistirip oylasıp atır. Tap oylasatınday ne sawat bar deseyshi. Jigitshe dedi. Berdik orındı dep at bizler. Birinshi orındı qonaq qızlarǵa bizler solay berdik. Raxmet, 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 muzıka, raxmet. Qudaydan tapqırlar joq bolsınshı, solardıń ornı kerek emes bizlerge, yaqshı ma, qızlar? Bizler hám qızsha kerek emes ornıńız. Onda ana sawǵalardı tak ózlerimiz bólisip alamız. Orın kerek emes, podarka demedik. E, solay ma? Orın kerek emes. Yaqshı, yaq, rastan hám házillesip atırmız endi. Jigitlerimiz, mártlershe qızlarımızdı, báribir qız úydiń miymanı. Qız bala ana, qız bala joldas, qız bala ajapa, qız bala apa. Durıs emes pe? Qızdıń jolı jińishke degen. Sonıń ushın báribir qız tárepti sıylaǵan hesh qashan kem bolmaydı. Durıs pa? Qız tárepti sıylaǵan jigitlerge raxmet! Shapalaqlar bolsın! Raxmet. Sen sińlisi me ediń? Mına beri turshı. Sen shibiniydi isteyseń be? Mına birew toyǵa ákelmegen be? Mına toydıń podarkası ǵoy, ya? Uluǵbek, sonday ma? Áziz qáne, Áziz? Birewdiń podarkası emes. Toydıń podarkası ǵoy, ya? Oyınnıń podarkası ma? Oyınnıń podarkası. Usını mennen mına hámme razı ma? Men mına qızıl kóylektegi qızǵa bersem razı ma? Ya? Qudasha qızǵa, ya? Maqul ma, dostoyno ma? Qızlar, razısız ba? Alshı. Janım-aw. Qol shapalaqlar bolsın, raxmet, aman bolsınlar. Baǵana aytıp otırıp edim ǵoy, úyge de kerek usınday zat dep. Endi mınanday qılayıq. Tura tur, birinshiden ana qızlarǵa tarqatıp alayıq. Durıs, durıs qılasań. Qızlarǵa, qudashalarǵa berip alayıq. Qudashalardı sıylaǵan halda, húrmetin ornına qoyǵan halda. Erkek zatına beremiz odan keyin. Sawǵalardı qabıl etesizler. Shıqshı, anayaqqa shıq, shıq. Ne, mına tiye ber. Bershi, qızlarǵa bershi birinshi. Mına kerek emeslerin, mına ápiwayıların balalarǵa bere ber. Kerek emes zattıń ózi joq bu jerde. Umida ma? Ay, kim? Qızıl kóylek. Gúlayım ma? Sen sawǵanı ákep berip atpa, qayaqqa jiberip atsań sen? Mınaw arı jaqqa tıǵılıp. Opıt deydi, opıt. Boldı ma? Boldı. Sawǵa alıp boldı, hámmege jetti me sawǵa? Balalarıńa bere ber endi. Sen námnaxan útik jayatındı al, maǵan jetpedi deydi ǵoy. Balalarıńa bere ber, boldı, bere ber. Qullası, mayevkege shıqqanda kerek boladı. Alıp qoyamız, yaqshı ma? Ana, qatını barǵa bershi. Qatını barǵa. Qatını barǵa bershi. Túrkke ber. Matap, usı ekewin al, boldı al. Sawǵa qalmadı. Ana, awzıńdı jawıp atır, túsinseń eger, yaqshı ma? Sóyleme degendey. Awız bastırıq. Awa, onı kóp zatqa kóne berme sonıń ushın. Al, raxmet, aman bolsınlar. Biziń Ulıǵbek penen Zulqumardıń arın arlap, jırın jırlaǵan krasavica qızlarımızǵa, jigitlerimizge jáne bir márte qol shapalaqlar bolsın, aǵayinler, raxmet. Endi mınanday qılayıq, Manas, qarasa, endi tandırdı qızǵanda bas deydi ǵoy, saǵat hám mına 11, 9-dan 9:30 bolıp qalıp atır da. Kelin kúyewge de bir tilekti bereyik. Maqul. Valisin oynatayıq. Odan keyin jáne saz-sáwbetlerdi dawam eteyik. Boladı, óytsek. Perzenttiń ata-anaǵa, kelgen miymanǵa, dos-yaranǵa bir jaqsı ózleriniń raxmeti, minnetdarshılıǵı boladı. Sonıń ushın usı jerde men usı nárseni bir orınlı kórip otırman. Biziń Ulıǵbek penen kelinimiz Zulqumardıń kelgen miymanlarǵa, ata-analarǵa, dos-yaranlarǵa bir jaqsı toy tileklerin qabıl alamız. Marhamat, Ulıǵbek. Assalawma áleykum, ázizler, tuwǵan-tuwısqanlar, aǵa-iniler, jora-joldaslar. Mine, búgingi bizlerdiń quwanıshlı kúnimizge kelip otqan ekensiz. Quwanıshlı kúnimizdi teńdey bólisiwge kelgen ekensiz. Hámmeńizdiń úyińizge barsaq, toy dep barǵaymız. Usınday quwanıshlı kúnde júre bergeymiz. Bizlerdi usınday kúnge ákelgen ata-anamızǵa raxmet aytamız. Apa, aldımızda aman bolıń. Raxmet. Raxmet. Palzada apa sizge aqlıǵıńız tilek bildirip atır, aman bolsın dep atır. Janım-aw, biziń Palzada apam Qudaybergen aǵamdı oylap otır ǵoy. Raxmet, aman bolsınlar. Áke, mikrofondı ber, bereket tapsınlar. Salamatlıǵın tilep qalamız. Al, endi jáne de aǵayin-tuwısqanlar, endigi tilek náwbette biziń Ulıǵbekjan bir jaqsı tilekler ayttı, niyetler ayttı, bárshe-bárshesi qabıl bolsın. Endigi tilek náwbette biziń Ulıǵbekjannıń ómirlik joldası kelinimiz. Marhamat, kelinjan Zulqumarxan, bir jaqsı kelgen miymanlarǵa, ata-analarǵa, dos-yaranlarǵa toy tileklerin qabıl alamız. Assalawma áleykum bárshege. Toyǵa kelgenińiz ushın hámmeńizge raxmet aytaman. Sawǵa-sálemlerińizge, ata-anama, hámmesine raxmet aytaman. Aldımızda hámiyshe aman bolǵaysız. Quwanıshlı kúnimizde birge bolǵaysız. Boldı ma? Raxmet. Shapalaqlar bolsın. Ulıǵbek, Zulqumar, kúnimengi jas úlkenlerimizdiń aytqan tilekleriniń bárshe-bárshesi qabıl bolsın. Jas úlken atamlardıń, apamlardıń bir awız gápi bar. Qosa aǵarıń, qosa qartayıń. Ilayım, sizlerge qosa aǵarıw, qosa qartayıw Alla tárepinen násiyp ete bersin. Kelin Zulqumar, marhamat, ómirlik joldasıń Ulıǵbektiń qolınan usla. qattıǵa usla so qoldı. So qoldı ómirińniń aqırına deyin jazdırma. Ilayım sizlerge qosa aǵarıw, qosa qartayıw Alla tárepinen násiyp ete bersin. Baxıtlı bolsın degenler shapalaqtı ayamaymız, aǵayin-tuwısqanlar. Endi, Ulıǵbek, márhamat, áste-aqırın ómirlik joldasıńdı ózińniń júregińe qarap alıp júremiz. Náwbet kelin-kúyew valesti. Ulıǵbek, Zulxumar. Qol shapalaqlar bolsın, aǵayinler. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań, oylay beremen, oylay beremen. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolayın jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım. Qulawǵa men qorıqpayman biyikten, sen qasımda meniń bolǵanda, suwıq maǵan ıssıq bop seziledi, sen qasımda meniń bolǵanda. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolamın jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Ulıǵbek, Zulxumar, baxıtlı bolıńlar. Shapalaqlar bolsın, aǵayinler. Jáne de bárshe toy miymanlarımızdı ortamızǵa oyın-zawıqqa shaqırıp qalamız. Ulıǵtıń klasslası Erjannıń atınan boladı qosıqlarımız. Klasslası Erjannıń atınan. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, тащит дальше, он мешает всё. Как посёлок городского типа, это месть, я, моя Азия, качает мир, провоцирует рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила. Klasslası Erjannıń atınan. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны білсем бол. Құлақ салып тыңда, Чина, братандар. Бәрін білетін ағалар маман бол. Есіне оның қыздар жатып алғандай. Қалған и так та Чина, братандар. Ulıǵtıń klasslası Erjannıń atınan. Осыны айт енді есіне сай, оның астына тай, тай, тай. Есіне сай, да астына тай. Uwayımdamay, awzıma may. Esine say, astına tay. Uwayımdamay men, awzıma may. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер qanaatlandırılmaǵanlıqlarıńızdan. Сендер qanaatlandırılmaǵanlıqlarıńızdan. Сендер qanaatlandırılmaǵanlıqlarıńızdan. Сендер qanaatlandırılmaǵanlıqlarıńızdan. Jáne de toyımız miymanı Zulqumardıń jezdesi, ájapası Daniyar Dinoktıń atınan qosıqlarımız. Daniyar Dinoktıń atınan. Daniyar Dinoktıń atınan. Náp-názik quralǵan, ózińseń gúl árman. Biz sóyledik áwenge, ласковый май. Basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan senseń baǵım. Senseń, senshi janım, janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Qamarday bolam kóz jasım, júzim balzam. Náp-názik quralǵan, ózińseń gúl árman. Sayakiy Production. Sorawlar boyınsha Ulıqtıń bárshe joraları Damas kollektivi atınan jaslarǵa baxıt tileymiz. Ulıqtıń bárshe joraları Damas kollektivi atınan. Eki jas baxıtlı bolsın, ómirde qızıǵı bolǵanıńız oń bolsın. Búgingi jaslar baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Mına Bota menen Gúlkaǵa da búgingi balası menen qızı oń bolsın. 91 batonnıń atınan Ulıqtıń klasslası Darsan qutlıqlaydı. All eyes on us. See the boys in the club. They watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout. 91 batonnıń atınan Ulıqtıń klasslası Darsan qutlıqlaydı. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh. shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am in Britney, bitch. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bring the action. Rock and roll, everybody, let's lose control. On the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up, let it Al, mına Botabek joramız mine mıńlaǵan tawıp sálem aytqan kelemiz, toylar oń bola bersin. Perzent ózleriniń oń bolsın. Toyın berip atqan perzenti úbirli-shúbirli bolıp, bir baxıtlı semyanıń biri bola bersin. Oń bola bersin toylar hámmege. Jaslar baxıtlardan Ulıqtıń shofyorı Islamnıń atınan qutlıqlaymız. One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me. Ulıqtıń shofyorı Islamnıń atınan. Ulıq, kelinimiz, baxıtlı bolıńlar, uzaq ómir súrińder, denderińiz saw bolsın. Apamnıń aldında, Mars inimniń aldında, kelinimniń aldında xızmetińizdi ayamay júre berińder, baxıtlı bolıńlar. Ella quiere su rumba, rumba. Ella quiere su rumba. Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner a gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Four, four, uno, four. Mına húrmetli qonaqlar, búgingi toylarıńız Qudayım qutlı bolsın. Mına qosılıp atırǵan eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Bularǵa hámiyshe densawlıq, baxıt tileymen. Dawam etemiz, jaslar baxıtlardan, jaslardıń murındıq atası shańıraǵı atınan qutlıqlaymız, murındıq atasınıń atınan. You a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Ulıq jora, ne deymiz, baxıtlı bol, baxıt tileymiz, áytewir, ata-anańnıń aldında, áytewir, úbirli-shúbirli etip, eki jaqqa teńdey xızmet etip, baxıtlı bola bergeyseń, jora. Densawlıq bekkem bolsın. Jaslardıń murındıq atası shańıraǵı atınan qosıqlarımızdan, murındıq atasınıń atınan. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up. Al, Ulıqbek, Zulqumar, toylarıńız qutlı bolsın, baxıtlı bolıń. Ózlerińizden ónip ósiń, úbirli-shúbirli bolıń. Toylarıńız toylarǵa ulassın. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit des thunes, qui dit argent dit dépenses, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sur de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. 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 Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors. Самый настоящий уровень, с ума сводящий. Sorawlar boyınsha Toliktiń atınan qosıqlarımız, Toliktiń atınan. Моя Азия качает мир, как отбирает рассказ. Нас было трое, любое под силу. Sorawlar boyınsha Sayekiyev studiyası atınan qutlıqlaymız. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны bilsem bol. Qulaq sal, tıńda, China, bratanlar. Bárin biletin aǵalarım aman bol. Esine onıń qızı jatıp alǵanday. Qalǵanı так China, bratandı. Bári sıylaydı onı búkil qalada. Naǵız jigit dep osını ayt, sen iyisine say, onıń astına tay kerek. Iyisine say, astına tay. Uwayımdamay, awzıma may. Iyisine say, astına tay. Uwayımdamay. 0 to 100. I dey go 0 to 100. Charlie, let me tell you something. When I jump on the something, when the flow get to jumping, when the track get to pumping, it dey mess up your country. I dey MC Hammer Hammer. Film this on your camera. From London to Alabama. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregiń sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barar adam tabıldı. Júrek, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregim sezip tur-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barıń, sol yarǵa aytıp barıń, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Toyxanamızda juwmaqlawshı qosıqlarımız, ázizler. Juwmaqlawshı qosıqlarımız. Juwmaqlawshı sońǵı qosıǵımız. Juwmaqlawshı sońǵı qosıǵımız. Usınıń menen búgin toyxanamızǵa berilgen waqtımız óz juwmaǵına jetti, ázizler. Toyımızdıń basında kelin-kúyewlerimizdi toyxanamızda qalay tárizde kútip alǵan bolsa, sol tárizde toyxanamızdan sazlar menen, qol shapalaqlar menen shıǵarıp salamız. Juplılıǵıńız máńgi bolsın, xızmetińizde restoran Aziya jáne de Saya Kiev studiyası jigitleri boldı. Kelin-kúyewlerimizdi sazlar menen toyxanamızdan shıǵarıp salamız.